Tere ja ilusat neljapäeva õhtupoolikut kõigile võrkpallisõpradele siit Kuressaare spordihoonest, kus Credit24 Balti liiga tänases 10. vooru kohtumises on minemas vastamisi kodumeeskond Saaremaa ja külalisvõistkond Tartust, Tartu BIGBANK. Mul on hea meel enda kõrval siin stuudios tervitada Eesti ühte parematest rannavõrkpalluritest Mart Tiisart, tere õhtust ka sulle. Ja esiteks, kuivõrd palju sa üldse oma põhitegevuse kõrvalt jõuad tänasel päeval saalivõrkpalli vaadata? Ja tere ka minu poolt. Väga palju ei jõua, sellepärast mul on ka päris hea meel täna siin olla ja kommenteeridest, et kahetsusega pean tõdema, et see on mul täitsa esimene võrkpallimäng, mida ma näen see hooaeg Eestis, et ma arvan, et tuleb väga põnev lahing. Seda huvitavam tõesti see tänane mäng peaks tulema sinu jaoks, aga kindlasti ka kõigi nende pealtvaatajate jaoks, kes siin Kuressaare spordihoones on juba kohal, neid on umbes silma järgi vaadates nii 600-700 ning kodus telerite ees kindlasti veel tuhandeid juurde. Balti liiga tabelis hetkel seis selline. Pärnu Võrkpalliklubi liiga liider, kogunud 11 mängust 29 punkti. Teisel kohal tänane koduvõistkond Saaremaa, nendel 9 mänguga koos 23 punkti ning kolmandal kohal tänane külalisvõistkond Tartu, kellel 9 mänguga koos 22 punkti. Tegu ikkagi vaieldamatute Balti liiga tippmeeskondadega ja esimest korda siis ametlikus kohtumises tänavusel hooajal need kaks meeskonda vastamisi lähevad. Hooaja eel peeti kahel kontrollturniiril omavaheline matš, need mitte midagi olulist ei öelnud, aga olgu ikkagi öeldud need tulemused, millega need kohtumised lõppesid. Tartus peetud turniiril võitis Tartu 3-0 võidu ja Võrus Gutmani turniiril oli 2-1 parem Saaremaa. Nüüd on aga uus päev, uus mäng ja esmakordselt nende meeskondade vahel ka tegu olulise kohtumisega, mõlemad võitlemas veel Balti liiga esikoha eest. Mart, üks mees, uus mees kohe siin samas nimekirjas, esimene number 4 Samuel Walker, Austraalia koondise nurgaründaja. Täna temal debüütmäng. Natukene jõudsime teda ka soojendusel juba vaadata, mis mulje sulle jättis. 208 sentimeetrit ja ikkagi nurgaründaja kohta uskumatult pikk mees ja uskumatult hea vastuvõtuga mees tundub. Jah, tõesti, et uskumatult pikk nurgaründaja, võib-olla tänases võrkpallis sellega enam nii uskumatu, et need pikad mehed lähevad aina osavamaks, et seda on väga lahe näha, aga mind kõige rohkem pani imestama tema enesekindluse selles intervjuus, mis sa temaga tegid, et ütles, et tal nõrkusi pole ja vastuvõtt on kõige tugevam koht, et see on tõesti sellise pikkusega mängija juures väga muljetavaldav, et väga lahe näha, et mis mees ta siis on. Hetk tagasi me nägime publikus ühte väga huvitavat kohta, see on nii-öelda duši nurk, ehk siis duš corner inglise keeles. Aleksander Duš, Saaremaa meeskonna sidemängija tänavusel hooajal, temal siis käisid 2 nädalat tagasi Pärnu mängu vaatamas ka vanemad ja kuivõrd eelmises koduklubis Innsbruckis oli tal igas kodus mängus mitukümmend sugulast sõna otseses mõttes kodus seda mängu vaatamas tribüünidel, siis need vanemad tulid nüüd siia ja võtsid selle kena sildi kaasa ja selline asi nagu duši nurk siis eesti keeles kõlab küll huvitavalt, aga duškorner võib-olla inglise keeles vähe mõistlikumalt on siin Saaremaal ka püsti pandud. Tartu meeskond juba väljakule jooksis, olgu siis öeldud, kes Tartu meeskonnast täna algkoostisse kuuluvad. Ronald Järv, Stefan Kaibalt, Curtis Stockton, Robin Valting, Brooks Sedor, Mart Naaber ja Meelis Kivisild. Ja nüüd siis juba Saaremaa meeskond, tänane kodumeeskond ja nende algseitsmik, kui nii võib öelda, on siis järgmine. Aleksander Duš, Tauno Tamme, Toomas Halanda, Mihkel Tavila, Konstantin Readuha, Johan Vahter ja Siim Põlluäär. Ja eks Saaremaa puhul muidugi alati ongi see esimene küsimus, kes alustab peale kas Siim Põlluäär või Indrek Pulk. Ja täna on siis jälle, nagu 2 nädalat tagasi ka Pärnuga mängus läinud meeskonna peatreener Urmas Tali Malik Põlluääre juurde. Küsisin ka, et miks siis täna Põlluäär alustab ja mitte Pulk. Vastus selline, et meil on ikkagi kaptenit algkoosseisus väljakule vaja ja Põlluäär siis kapteni rolli äsja väljakule jooksnud number 18. Põlluäär kannab ja on siis algkoosseisus. Jah, seda on tegelikult väga lahe näha, et Siim Põlluäär on niimoodi treener usalduse võitnud ja tihtilugu ka kaptenina alati jalgrivistuses platsi loksev, et kindlasti on see ka Indrek Pulgale lahe väljakutse, et on ju aastaid Pärnul seal liidrirolli kandnud, et nüüd niimoodi võided oma koha eest, et ma arvan, et see teeb ka tema personaalsel arengul ainult head, et selle konkurents on alati edasi jõud ja
No Saaremaa meeskonna jaoks eelmine nädal ei olnud kuigi edukas, kui hooaega alustati järjestikuste võitudega, siis eelmisel nädalal Tallinna Selveri vastu saadi võõrsil üllatuskaotus ja nädalavahetusel, täpsemalt pühapäeval, võeti küll 3-2 võit, aga seda siis Järvemaa vastu, mis oli üllatavalt raske. Aga nüüd siis esimene punkt juba käimas, pani Tamme palli mängu ja nüüd Saaremaal võimalus kohe esimene punkt ka siit võtta ja võetakse. Toomas Halanda meeskonna nurgaründaja. Jah, alati on hea mängu alustada sellise kindla lahendusega, et näha oli, et Halanda läks seda palli kõrgelt igavasti lööma ja polnud tal probleemi see pall ära lahendada. Servimas siis Rauno Tamme, üks väheseid Saaremaa meeskonna eestlastest mängijaid, kes ei ole pärit Saaremaast. Jälle hea serv. Hästi on see ka Tartul käes ja nüüd võimalus nendel oma esimene punkt võtta, aga ei, Vahter on hästi kaitses olemas, Tõste läheb uuesti Halandale, kolmine plokk on vastas ja Tartu saab selle palli veel kätte. Järv kuuleb nüüd Tõste, taha liini ja saab sellegi palli veel Saaremaa kätte, Tõste taha liini Tammele ja Tammemaa ise toob siit punkti Saaremaa juurde 2-0 ja kodupublik Kuressaare spordihoones teeb juba kõvemat häält. Ja näitab praegu siin väga head kaitsemängu, et ei olnud seal kehvad rünnakut Tartul poole pealt, aga mehed õiges kohas suutsid seal palli keset väljakud üles mängida ja lahendasid palli ära, et väga hea algus Saaremaalt. Tartu meeskonna siis algkoosseisus Samuel Walker, oma debüütmängu Tartu eest tegev mees veel ei ole, aga küllap ta mingil hetkel väljakule sekkub, siit aga Tartule tänase kohtumise esimene punkt ja ei keegi muu kui Meelis Kivisild, aastaid siin koduses liigas ühe parema temporündaja rolli täitev mees, jälle tõestab, miks ta nii hea on. 2-1 Saaremaa peal. Ja Roland Järv servimas. Hästi Tamme peale, sinna see serv tuli, aga Tamme ikkagi kuidagi sai selle kätte, aga nüüd võimalus juba Tartul võtta siit teine punkt järjest. Ja võetakse siit pall ära, kuigi tundus, et võib-olla oli see ka out'i minemas, uus võimalus ja nüüd kahesest plokist. Ei, see Vahter saab veel siit palli kätte ja Halandal kolmese ploki vastu võimalus punkt ära tuua ja toobki, nii et see oli suurepärane kaitsetöö Johan Vahterilt, ei räägi liberatest väga tihti, väga palju, aga see on nüüd see hetk, kus on võimalik seda teise särgiga meest ka natukene kiita. Ja Johan Vahter on tulnud väga hästi Meistriliigasse, et see on juba ega väga noored pildis öelda, aga kui tuli, siis väga tugevalt sisenes ja siingi Saaremaa väga häid mänge neid on. Tanila paneb palli mängu, hästi on see Tartu meeskonna käes ja esimese temporünnak ja jälle Meelis Kivisild punkti juurde toob. Hästi on kohe mängu alguses Ronald Järv leidnud temporündaja üles. Eks Järve tugevus kahtlemata on alati olnud just see koostöö temporündajatega. Number 11, Brooks Edol, Kanada võrkpallur palli mängu panemas, enam-vähem hästi on see saarlastel käes ja nüüd Põlluäär saab ühese ploki vastu rünnata ja ründab mööda piiri. Ja resultatiivselt. (4-2). Saaremaa meeskond peal. Ja servimas Aleksander Tusk, austerlane, 24-aastane sidemängija. Ei ole kõige paremini seekord Tartastel see serv käes ja kohe tuleb ka karistus teiselt poolt võrku. Ja Saaremaa on kindlasti seda mängu praegu väga palju tugevamalt alustanud, et teinud väga kindlaid lahendusi, et ei ole riskinud ülemäära rasketes olukordades ja kindlasti olukordades ära võtnud oma, et siit esimene serviga. Eksib servil ja Tartul nüüd kolmas punkt juurde tuleb. Et tagasi oli pildis siis seesama Brooks Edol, kes ka mõni hetk tagasi servimas käis. Temal tänavusel hooajal 116 punkti isiklikus kontos juba arvel ja Tartu meeskonnast rohkem on tänavu Balti liigas punkte toonud vaid Curtis Stockton meeskonna diagonaalründaja. Siit taga serv out'i ja Saaremaale 6 punkt juurde. Meelis Kivisild on väga ohtliku serviga, et kindlasti on tal ülesanne ka riske võtta, et see serv oli ka väga nibin-nabin audis. Toomas Halanda, 2 nädalat tagasi Pärnu mängu siinsamas Saaremaal, mäletame hästi, siis oli tema kohtumisi üks kangelasi. Tõi palju punkte ja säras täielikult nüüd, aga Tartule tuleb punkt juurde tagaliinist. Ja Brooks Edol, punkti autor. Ja ei jõudnud sinna plokk nüüd päris õigesse kõrgusse, võib-olla ette või 2 meest ikkagi üles kerkisid, ka Sedori rünnakut katma. Nüüd aga servimas Curtis Stockton. Ja hea on see serv, see on nii hea, et Mart Naaberil jääb sealt võrgu kohalt vaid pall maha lüüa ja seda temporündajaga teeb.
ja Tartu tuleb 1 punkti kaugusele. 5-6 nende poolt vaadatuna seis ja Mart Naaber võiks ka lagedolmust puhtaks teha, kui vaid siin Saaremaal seda vaja oleks. Siin on tõesti väga pika mehega ja väga kõrgelt võtab seda palli. Stocktonit järjekordne serv tuli ja nüüd Rauno Tamme 2. plokist. Lööb palli auti. Näha oli, et läks kohe otsima seal Rauno Terve käsi, et oli väga raske olukord ja läks sinna. Ei läinudki seda sealt plokist mööda lööma, vaid oli näha, et läks sinna Rauno Terve plokki seda lööma ja seda väga edukalt. 7-5, Saaremaa 2 peal. Ja Riia Puhha servimas. Hästi on tartlastel käes, sest ta läheb uuesti tagaliini. Ja ka nüüd on mehed olemas ja Mihkel Tanila. Endine TTÜ ja Taina Selveri mängumees. Mihkel Tanil võttis küll. Mihkel Tan. Kiire reklaamipaus siin. Pargi Europargis toetad Eesti võrkpalli. Selver armastab võrkpalli. Selver, hea mõte. Vaata Unibetis enam kui 30 000 võistluse tasuta otseülekannet. Unibet, mängijatelt mängijatele. Eesti Võrkpalliliidu meediapartnerid on Postimees, Kanal 2, Kanal 12, Raadio Elmar. Jätkuvalt Kuressaare spordihoone mängupaigaks ning esimene game Saaremaa ja Tartu vahel käimas. 8-5 esimesele tehnilisele ajale läks eduseisus Saaremaa meeskond ja hetkel 2 punkti juba nii Halanda kui Tamme arvel. Näha juba mänguolust Halandal on siin väga suur rünnakukoormus kindlasti, et kindlasti üks rünnakuliidritest siin on. Konstantin Riabuha, ukrainlane palli mängu panemas. Hästi on see Tartul käes, tõste läheb nurka ja hästi rünnatakse seal. Number 10, Stefan Kaibal. Nüüd mängis Ronald Järv võrgu ilusti nii-öelda tühjaks omale ründajale, et oli seal palju ruumi ühe ploki vastu rünnata ja oma ründajaga sealt ei eksinud. Stefan Kaibal teil jälle selline tõestamismoment, kuivõrd Tartu meeskonnas hetkel on 4 umbes võrdset mängijat, siis iga selline liigutus loeb ja siit tuleb veel Kaibaltilt serviast juurde ka. Ja see on siuke huvitav serv, et kindlasti on näinud telekast, kuidas suured mehed siukest servi löövad, sellised planeeriva servi etteviskalt, nõelata teravalt, selline kiire peaaegu hüppelt jõuserv, et seda on väga ebamugav vastu võtta. Ja tehniliselt on seda ka sooritada äärmiselt raske. Kaibald uuesti. Ja nüüd tuligi planeeriva otsa, et... Ja veel 1 punkt Tartule juurde. Ronald Järv juba lööb võrgu kohalt palli maha ja seis 8-8. Kaibaldi üks suur pluss on ikkagi see serv ja võib teda ilmselt nimetada ka Balti liiga üheks selliseks mitmekülgseks servijaks, nagu juba siin viimastel hetkedel oleme hästi näinud. Ja ega sellist servi õpivad väga vähesed selgelt. Uuesti Kaibald vaatame, mis nüüd tuleb. Nüüd tuleb võrku. Eks see alati nii on, et kui sa serviga riski juurde paned, siis võib ka sealt see veamäär suuremaks minna, aga tegelikult kui sa saad juba 2 punkti järjest oma servist ja siis teed ühe vea, et see on ikkagi väga hea serviseeri juba, et näha ka, et juba ainult 1 punkti kaugusel. Siim Põlluäär eelmisel aastal oli üks Rakvere meeskonna vedajaid, kui rakverelased Balti liiga tšempioniks suure üllatusega tulid. Nüüd aga siis juba hoopis tugevamas võistkonnas ka kohalikus arvestuses ja Mihkel Tanila 2. ploki üks osa, kes siis saab siit käed vahele ja toob saarlastele 10. punkti juurde. Ja, Mihkel Tanil on väga ohtlik plokk, et kui ta jõuab ja käed üle paneb, siis kui see pall sinna sisse läheb, siis ta taas läheb ka platsi poole peale, et sealt välja lüüa on raske, et seal see käteasend on väga korrektne. Näha ka siin juba 2 plokki selle game alguses saanud. Põlluäär jätkab. Jälle on hea serv ja Tartus ei saa seda kõige paremini kätte, aga ikkagi punkti juurde nüüd toovad ja seesama patsiga mees, Brooks Adore, punkti autoriks.
90 tartlaste poolt vaatuna seis, kui kahe meeskonna peale kõige pikem mees Mart Naaber palli mängu panemas, aga palli mängu ta selle sõna kõige otsesemas mõttes ei panegi, sest see läheb out'i. Ja Oliver Lüütsepp ilmselt ütles praegu sealt juurde, et ei ole vaja sellist palli out'i panna. Ja, eks see on tihti lugu, et just nagu enne rääkisime, et Kaibald sellist riskeerivat servi ja kolmas serveks võrked pole hullu, aga kui sa lähed kindlalt üle panema, et siis selle võiks isegi kindlalt üle panna. Stockton, aga kahene plokk on vastas ja Toomas Alanda käed on need, mis Tartu meeskonna rünnakule ette jäävad. 12-9, Saaremaa kasvatab edu 3 punktile. Blokk on väga korrektne olnud praegu Saaremaal, et on väga hästi lugenud Ronald Järve läbi, et isegi ei ole isegi kõige aeglasem mäng, aga tihti on seal kahene või isegi kolmene plokk ees, et ju on tehtud kodutöö väga hästi. Rauno Tamme, tugev hüppelt palling. Hästi on Tartul käes, tõsta läheb nurka, Sedor, kahene plokk on vastas, uus võimalus Tartul. Kivisilt tegeleb seal tõstetööga, Sedor suunab palli üle ja nüüd Saaremaa võimalus võtta veel 1 punkt. Toomas Alanda, aga ei, pall ei jää maha. Põlluäär suunab lihtsalt palli teisele poole võrku ja nüüd omakorda Tartul ikkagi võimalus see punkt ära võtta. Jälle Sedor, aga jälle on ploki käed vastas. Kuuleb nüüd tõste taha liini. Ja ei, väga pikk on nüüd see pallivahetus. Põlluääre võimalus, kahene plokk vastas ja saab sellegi veel Tartu kätte. Alanda tõstab, Põlluäär anitab ja veel 1 võimalus. Ei tea, mitmes võimalus juba sellel pallivahetusel on, aga Mihkel Tanila keskelt ja oli see üks just vaimselt tähtis punkt kindlasti saarlastele. Ja oli näha, tegelikult väga meeldis, kus Rauno Tamme tegi tööd just kaitsemängus, et andis selle palli väga täpselt, väga kõrgele, rahustas mängu maha, omad mehed jõudsid omadel kohtadele uuesti rünnakule, et väga hästi maha peitud pikk pallivahetus. Tartu meeskonda hetkel sellel lühikesel ajavõtul näeme ja nagu öeldud, siis hetkel just kõige põnevam küsimus on Tartul see, et kes siin hooaja käigus kerkivad siis 2 nurgaründajaks, kes ka neid kevadisi medalimänge mängima hakkavad. Hetkel paistab siis nii, et Kaibald ja Sedor on need 2 meest, vähemalt siis tänase seisuga, aga nagu öeldud, Samuel Walker, Austraalia koondise põhimees ei ole kindlasti Tartusse toodud selleks, et ta siin pingi peal või seal nurgas seisma hakkaks ja mingil hetkel peaks ta ikkagi põhikoosseisus koha endale võtma. Kui tänast mängu algust vaadata, siis kindlasti võiks mees olla, kelle asemel ta väljakul lülituks just seesama mees väljakul, Sedor. Aga eks Kaibaldil ole ka omad nõrkused. Ja loomulikult Markus Uuskari ju veel 4. mees nurgas. Kui praegu Samueli seal nurgas vaadates tundub, et ta on ikka valmis mängu lülituma, et seal hoiab ennast väga aktiivselt soojaks ja ma väga loodan teda täna näha. Tõuste selja taha läheb Põlluäärele ja plokist out'i. 14-9 pluss 4 juba saarlastele. Alanda ei ole seal millegiga rahul. Heitab õlgu, ei tea, kas arvab, et oli kellelgi soe tõste või midagi. Aga Rauno Tamme saab ikka servimist jätkata. Tugev hüppelt palling. Ikkagi lõpuks nii tugevaks ei osutu, kuhu läheb nüüd Jörve Tõste selja taha. Ja ründab seal Stockton, aga pall maha jää ja nüüd Alanda võimalus kahese plokki vastu ja tuleb punkt siinki veel juurde. 15-9 pluss 6 juba saarlastele. Ja jälle näeme, korralikult on mehed kaitses omal kohal ja rõõm on näha, et väga tihti ikka praegu, kui on palliga pihta saadud, siis ikkagi see pall tuleb omale platsi poole üles, et võib-olla korra 2 oleme näinud sellist väikest rabistamist, et kergem pall lendab kuskile tribüünidesse, aga on väga kvaliteetselt mänginud ja mängu alustanud Saaremaa siin. 5 punkti järjest siis saarlastele tulnud, nagu ka ekraanil graafika näitab. Aga jälle kiidan Rauno Tammet, et kas tuleb tugev hüppelt palling, aga ju siis oli natuke kehv etteviise ja pani selle palli lihtsalt mängu ja blokkaitse on praegu piisavalt nii hästi toimiv, et on võimalik nii punkte saada, et ei ole vaja siin serviga ülemäära riske võtta neil praegu. Ja Urmas Tali, saarlaste peatreener, siis nagu pildist nägime, rääkis väga konkreetselt Aleksander Tuši meeskonna sidemängija, kes neid peatreeneri mõtteid peab väljakul ju ellu viima. Tema tõstetest sõltub, kes rünnata saab. Tamme jätkab servimist, seis 15-9. Kas seekord tuleb tugev palling? Ei tule jälle, pigem selline kaval, aga hästi on see tartlastel käes. Tõste läheb nüüd nurka Sedor. Ja punkt Tartule.
Nii et tehnilisele ajale Saaremaa päris 7-punktilises edusõidus minna ei saa. Aga jälle see Tartule jälle olla siuke muretega koht, said küll punkti praegu, aga jälle tegelikult oli kaitses pall käes, et puhtalt läbi õnne, et vastasvõistkond oli võrgus. Ronald Järv planeeriva pallinguga otsib Vahter üles, Vahter saab selle hästi kätte, tõesti juba Halandale ja suurepäraselt justkui lendab see lõhus, aga 16-10 ja kiire reklaamipaus meie poolt. Pargi Europargis toetad Eesti võrkpalli. Selver armastab võrkpalli. Selver, hea mõte. Vaata Unibetis enam kui 30 000 võistluse tasuta otseülekannet. Unibet, mängijatelt mängijatele. Eesti Võrkpalliliidu meediapartnerid on Postimees, Kanal 2, Kanal 12, Raadio Elmar. Juhtivas kohtumist Tartu vastu esimeses geimis punktidega 16-10 ja kui me vaatame statistikat, mis mulle jääb silma, on plokipunkte otseseid Saaremaal 3, Tartul 0 ja kui me vaatame neid veel, mis plokist võtsid põrke tagasi, ehk siis sealtki tulnud punkte, siis neidki on veel Saaremaal 3 juures, aga siit temporünnak ja Meelis Kivisilt täna juba vist 3. korda saab tõsta ja lahendab ka olukorra ära. Ja mis mulle on silma jäänud praegu, esimest korda näen Tomas Halandat mängimas ja väga sümpaatsena näitab ennast praegu, et just see, kuidas ta rünnakul, ta tegelikult natukene ripub seal õhus. Enne löömist ta nagu ootab, ta näeb ära, kui see plokk on ja tundub, et ta tihti ikka vist vigu ei tee. Nii pea, kui ta on raskes olukorras, ta mängib selle plokist tagasi, natuke paneb vastase raskes olukorda, aga niisama nagu raiuma ei lähe. Statistikas on jah, et on 7 korda rünnat, see on 4 punkti, ühtegi viga ega plokki pole ta praegu teinud, et eks me näeme, kuidas see mäng edasi läheb, et kas ta suudabki nii hästi jätkata, aga praegu on tõesti väga positiivne algus. Rea Puhhalt tuli seal vahepeal kera punkt keskelt ja nüüd veel plokk ja Rea Puhha käed täpselt jälle need, mis Tartu rünnakule ette pannakse ja 18-11 pluss 7 juba. Ja see on see vana võrkpalli tõsiasi, et esmalt kõik hakkab ikkagi vihta vastuvõtust ja täna on Tartul olnud selge probleeme vastuvõtuga. Tuš jätkab. Tõsta läheb selja taha ja tuleb sealt nüüd punkt juurde, Stockton punkti autoriks. Punkti Saaremaa meeskonnal minna esimese geimi võiduni. Meelis Kivisilt servimas. On temagi vahepealselt looaegade kaustas rohkem sellist planeerivat pallingut, nüüd aga jälle tugeva servi peal tagasi ja hetkel napilt auti. Ja tõesti väga napilt. Pall lendab väga kiiresti, mis Kivisel servib, et see on kindlasti neil üks ohtlik relv veel võtta. Toomas Halanda, Slovakkia Võrkpalliliidu presidendi poeg. Mängimas sel hooajal siis Saaremaal ja Eestimaal ja nüüd oma tugeva serviga. Hästi on see Valtingul käes, ta läheb esimese temposse. Naabri löögil on aga käed vastas ja kuhu nüüd omakorda Saaremaa ründab nii, et uus võimalus neil võib tekkida. Tamme. Ja ei lähe pall üle võrgu. Ja see on natuke sööma jääb viga, et lähed sihukest kindlat lahendust tegema ja siis sellega eksid, siis oleks võinud sama hästi silmad kinni seda virutada. Aga õnneks saab alati uue võimaluse võrkpallis. Curtis Stockton, 24-aastane austraallane, diagonaal ründaja palli mängu panemas ja väga hea serv tuleb mööda piiri ja täpselt sinna nurka. Veel tegi üks viimase kruttimise rannaga, et Tomas Halanda tegi ka väikse keha raskuseks natuke vasakule, et tundus, et sealt vasak käega diagonaali serv tulema, aga kuidagi tegi väikse lõike ja pall tuli väga üllatuslikult siia piiri peale, et väga raske serv.
Ja nüüd siis omakorda võtavad saarlased Urmas Taliga eesotsas aja maha. Urmas Tali on ikkagi sõna otseses mõttes kerkinud viimase aasta jooksul Eesti vaieldamatude tipptreenerite hulka, mitte et ta seda juba enne ei oleks olnud, kui vaadata, mis klubisid ta juhendas, aga eelmisel hooajal see Balti liiga võit Rakvere-suguse meeskonnaga oli ikkagi täielik üllatus, olgem ausad. Jah, oli ja Urmas Tali on siuke lahe treener, et päris ikka vastandlik, et on mängijaid, kellele ta väga sobib ja on mängijaid, kellega ta klapp üldse ei toimi, aga mis sa teed? Meeskonnad on viimastel aastatel hästi mängima pannud, et midagi väga hästi teeb. Aga nüüd siis ajalooline hetk ikkagi mingis mõttes Tartu meeskonnal. Väljakult lahkub number 10 Stefan Kaibald ja sisse tuleb number 4 Samuel Walker, Austraalia koondise 22-aastane nurgaründaja, kel pikkus lausa 207 sentimeetrit. Tema debüüt hetk tagasi tõeks sai ja tartlastelt esialgu palli viga. 20-14 Saaremaa on liikumus ikkagi kindlalt esimese geimi võidu suunas, aga meie nüüd huviga vaatame, millist mängu Walker näitab. Jah, nüüd ei teagi, kumb see nüüd põnev on, kas vaadata see geimi lõpp, kuidas laheneb või see, kuidas Walker mängib. Et ongi näha kohe, kas saarlased testivad suuresega Walkeri servi vastu võttu. Elari Alg on sekkunud Saaremaa poolel väljakule ja veel võimsalt Rauno Tamme võrgu kohalt saab palli maha lajatada. Ja ütleme nii, et selle vastuvõtuga nüüd mingi rohi tuleb ikkagi täna Tartu meeskonnal leidu. Vastasel juhul tuleb siit kiire 3-0 ja tartlased praami peale tagasi. Jah, eks ta on tegelikult mõlemad poolt natuke kärisenud, et vastuvõtt, isegi kui heast vastuvõtust on näha, et ikkagi jõutakse tihti kahese mehega sinna blokeerima, et isegi heast vastuvõtust, et tegelikult ideaalse vastuvõtuga võiks seal sidemängija nii seda jagada, et kui teine blokk jõuab, siis ikkagi nibin-nabin ja jäävad sinna augud ja võib-olla ei jõuagi käed päris võrgust üle, et sealt mõlemalt poolt on kindlasti Tartul juurde panna. Samuel Walker tõi oma esimese punkti Tartu ridades ja toob teise punkti kohe järgi ja see on planeeriv servi äss. Ja ta algus on igatahes muljetavaldav olnud. Jah, kuigi esimese servi, mis ta vastu võttis, läks üle võrgu ja tuli kohe punkt. Aga jah, eks tal on ka suured pinged peal, tuleb ju keset hooaega ennast näitama. Ja jälle servi. Ja veel täpselt samasse kohta ja saarlased jälle ei võta seda vastu. Samuel Walker, 3 punkti järjest tema. Ja on olnud väga ebamugav serv tegelikult, et ta tuleb üpris kiiresti ja väga järski kukub alla sinna piiri peale, ja serv sinna pikka diagonaali ka. Nüüd teisele poole. Vahter saab selle hästi kätte, tõsta läheb esimese temposse ja Miikel Tanila. 22. punkt Saaremaale juurde. Aga ega see jälle üks lihtne serv ei olnud saarlastele vastuvõtmiseks, aga Vahter sai ikkagi hakkama. Jah, tegi veel siukse üllatusmomendi sinna, et keegi ühelt, kui sa 2 korda ühte kohta ässa lööd, et sa siis lähed liberot proovima. Hannes Sepp, Saaremaa meeskonna tegevjuht, oli seal Põlluääre taga, aga Põlluäär lööb servi ässa ja 23-17. 2 punkti veel ja Saaremaal on esimene game käes. Ja juba tagasi vahetus tartlastel, Walker välja ja Kaibalt tagasi sisse. Ikkagi see servi vastuvõtt ilmselt see küsimus praegu. Jah, et tundub, et treener usaldab Kaibaldi servi vastuvõttu rohkem, aga peab ka mainima, et Kaibaldi on väga hea vastuvõtt, et on ta ka ju mänginud Tartus libero kohal. Põlluäär, veel üks võimas serv, võtab sealt küll võrgust väikese tripsu, aga tõsta läheb nüüd sinna nurka ja ei tule kohe punkti juurde tartlastele. Saaremaa võimalus ja seda palli enam ära tooda või siiski ei saa Kaibalt seda palli üle suunata. Ja siis tartlastel vahepeal väljakule sekkunud ka Markus Uuskari number 6. Väga head tööd näit seal Johan Vahter, et jõudis sinna. Et minul on see üks lemmikuid element saali võrkpallis, kaitseelementi, just kui sa jõuad sinna panna käe põranda peale, et pall võrkab sinna käe peale, et see on siuke veel viimane sentimeeter, kus saad selle palli üles mängida, et minust tahaks väga efektne. Ja siin Põlluäär. Esimene game pall Saaremaal. Ja hea on see serv, saavad siiski kuidagi tartlased selle peale kätte ja tõsta läheb, kuhu ta nüüd lõpuks läheb nii, et punkt Tartule, täpselt nii. Ja nüüd oli seal õnnetu juhus, et läksin seda palli hüppama ja trollima, aga sai selle koopis pihta, mis oleks lennanud nende poole auti, et
ütleme, et kui see game oleks siin 24-24 oleks siuke väga raske punkt, mida alla neelata, raske viga. Aga väljakule sekkub mees nimega Martin Ruul, 31-aastane mängumees. Ja nüüd siis otsustavatel hetkedel toomutud veel servima. Planeeri palling siit tuleb. Ei saa Aland õige paremini seda kätte tõusta, läheb nurka Rauno Tammele. Saavad tartlased palli kätte, võimalus neil nüüd 19 punkti endale juurde tuua ja Atse Toor toob ka. Rauno Tamme on olnud rünnakuga hädas siin, et esimene võib-olla siuke rünnak, mida ta oleks tugevalt lööma, aga seal oli ka plokk ees, et kindlasti on Saaremaal panna juurde teise nurga rünnaku tugevusel. Siis Tartul hetkel pool võistkonnast erinev sellest tänasest algkoosust. Ka sidemängijast Joshua Stewart on nüüd väljakule sekkunud. Tuši tõsta läheb põllu äärele, aga põllu äär ründab selgelt lihtsalt auti. Ja 20 punkti Tartulgi täis. Ja tali võtab aja maha. Eks see on Saaremaal võib-olla siuke nõrgem olukord, kui Alanda on tagaliinis ja servi vastuvõtt ei ole hästi käes, siis peavad teise mehed selle palli ära lahendama. Et ei tea, kas Urmas Tali proovib ka siin Indrek Pulk game'i lõpus järgmine game, et Siim Põlluäär on ka olnud nende raskete pallide lahendamisega just praegu hädas, et see ei olnud tal üldse mitte esimene viga. Ja nagu näeme, siis ega Tali suurt midagi oma meestele ei rääkinudki, pigem oli see hetk hingetõmbeks ja järele mõtlemiseks. Ikkagi 4 punkti edusseis on veel Saaremaal käes ja ainult 1 punkt lahutamas neid esimese game'i võidust. Ega siukses olukorras sul tihtilugu ei olegi midagi öelda, et mis sa ütled neile, et lööge pall maha, et tegelikult seda teab iga mees isegi, et kui sul konkreetseid juhiseid anda ei ole, mis üks ülesõna oligi sellel timeoutil nüüd see, et Ruul natukene vormist välja lüüa, aga saarlased saavad nüüd hästi servi kätte ja esimene game lõpeb Rauno Tamme rõutatiivse rünnakuga 25-20. Saaremaa läheb 1-0 juhtima seda kohtumist ja teeme meie Kanal 12 ja Postimees EE-s kiirema pausi. Eesti meeste võrkpallikoondise peasponsor on Eesti Meedia. ABC Rent. Kiire ja lihtne autorent. Teemme tuleviku uueks. TTÜ. Võrkpalli toetab BIGBANK. Kõige vahvam spa- ja saunakeskus Eestis. Jah, vees on võrratu. Veespa, Tartus Riia 2. VVH esitleb alati püsiv tippvorm. Roto katuseaknad. Osta ükskõik milline Tartu Milli pasta ja võid võita tõelise gurmeereisi Rooma. Tartu Mill. Pasta nagu Itaalias. Parim valik selge see ehituse ABC. Ainult aasta lõpuni on Škoda Eesti laos 300 autot tingimustel, mida isegi seadus ei luba välja öelda. Tegutse täna! Osta maitsvate kommidega täidetud jõulupakid ja mänguasjad. Need sisaldavad nüüd ka laste lemmikut miisukommi Helkurit. Vaata kommi.ee. Autos külmetamise vastu aitab Kaaliksi eelsoojendus. Kaaliks, eelsoojendus sinu autole. Instrumentaariumis on sinu vanus nüüd sinu allahindlusprotsent. Näiteks 64-aastastele prillid 64% soodsamalt ja alla 40-stele allahindlus vähemalt 40%. Lisaks parimad mitmevaatelised klaasid 100 eurot soodsamalt. Instrumentaarium. Selle sügise põnevaim tennisematš Eesti Meedia tenniskapp. Kes on Eesti parim naistennisist? Kontaveit või Kanepi? Tõde selgub teisipäeval 21. novembril Saku Suurhallis. Uksed avatakse kell 18, piletid müügil Piletilevis. Saabunud on uued liidrid. Nad on ettenägelikud. Nad ei pimesta. Uus Opel Insignia. Intelligentsete LED-maatriks esituledega. Opel. Tulevik kuulub kõigile.
Eesti meeste võrkpallikoondise peasponsor on Eesti Meedia. Tagasi Kuressaare spordihoones, kus Saaremaa Võrkpalliklubi ja Tartu BIGBANK pidamas Credit24 Meistriliiga 10. vooru kohtumist ja näeme üks huvitav number esimese geimi statistikast. 26% on Saaremaa vastuvõtuprotsent ja üks veelgi huvitavam number on selline. Toomas Alanda isiklikult 7 korda tema peale serviti ja positiivseid vastuvõtte 0. Mart Tiisar, oskad ilmselt päris hästi lahti seletada, mida see 0 nüüd tähendab? Jah, ja enne kui me seda nulli päris asja, et tegelikult päris huvitav, et endale jäi mulje, et BIGBANK Tartul on vastuvõtuprobleem, et tegelikult ilmselt see probleem oli seal rünnakus, et näha on, et vastuvõtus on nad protsentid mõttes ikka oluliselt olnud paremad. Et Saaremaa on suutnud lihtsalt kehvast vastuvõtust väga hästi rünnata. Et see on nagu üks väga hea näitaja, mida ründajad võivad teha. Ja ilmselt see Alanda ise suutis oma kehva vastuvõttu kompenseerida, et raskeid paljad lahendas väga hästi. Aga näha on ka, et Tartu on võtnud Toomas Alanda selgelt sihikule. Et on saanud kõige rohkem vastu võtta ja tema pealt on lausa 3 ässa tulnud. Ja tõesti, mis see vastuvõtuprotsent 0 tähendab seda, et kes statistikat vaatavad, näevad alati vastuvõtul on siuke positiivse protsent ja excellent protsent. Excellent protsent tähendab seda, et sul on vastuvõtt ideaalselt käes täpselt seal, kus sidemängija peab olema. Positiivne on see, et ta on kõrgel, ta on 3 meetri sees, sidemängijal on kõik variandid olemas, aga need ei ole võib-olla ideaalsed. Ja kõik, mis sealt siis välja jääb, nii et sidemängijal jääb võib-olla 1 või maksimaalselt 2 nagu meest kasutusele rünnakule, et siis see on kõik sealt väljas, et Juusin on hästi rünnanud väga kaugeid palle. Ja mida näitab kohtunik, näitab, et see pall oli audis, nii et Tartu saab teises geimis ka silma pähe. 1-2 nende poolt vaatuna nüüd seis. Ja kes siis väljakul on? Tartlastel Järv, Baltic, Stockton, Sedor, Kivisil, Kaibald. Ja mõne hetke pärast vaatame ka saarlaste teise geimi algkoosseisu. Hästi veel Baltic suunab selle palli üle. Uus võimalus, tahaliini tõste. Ja äärmiselt oskuslikult Rauno Tamme suunab lihtsalt palli sealt tagaliinist võrgu taha, veel võrgu litsustki läbi ja ei olnud ühtegi meest seal Tartul seda palli enam vastu võtmas, näeb uuesti. Väga oskuslik tehniline sooritus. Ja, on ju Rauno Tamme siin meiega ka rannavõrkpalli kõvast mänginud suvel, et seal on see palli õigest kohta suunamine äkki käe sisse jäänud. Just nii. Ja Saaremaal siis alustasid teist geimi, nagu pildist näeme, Tuš, Alanda, lisaks veel Põlluäär ja Puha, Tamme ja kedagi jätsi nüüd nimetamata. Jätsi nimetamata ilmselt Tanila. Ja liberona siis saarlastel ikka Vahteri keegi muu. Põlluääre rünnaku saavad tartlased kätte ja ühese ploki vastu ikkagi Stockton ei suuda seda palli maha lüüa. Ja nüüd tuleb punkt Saaremaale. On näha jälle mõlemal meeskonnal väga kvaliteetset kaitsemängu, et ei ole seal lihtsalt löögid, et mehed panevad kõigest jõust, aga pallid üles põrkavad, et väga lahe on näha sellist kvaliteetset võrkpalli siin Eesti pinnal. Ja 2 põhilist ründejõudu Tartul, hetkel siis Sedor ja Stockton, nende rünnakuprotsendid mõlemal 27. See on kindlasti koht, kus nüüd peaks rohkem neid punkte tulema hakkama, kui Tartu soovib veel seda mängu ümber pöörata. Hetkel neil võimalus rünnakut lahendada ja Meelis Kivisilale üsna keerulisest positsioonist tõste tuli, aga kogenud mängija on rõõstatiivselt selle rünnaku ikkagi lahendab. Ja see oli ka punkt sidemängijale. No, jälle Ronald Järnes ütles, talle meeldib temposi otsida, et lükkab selle palli päris ilusti, küll suuselt madalalt, aga selle võrra teravalt ja väga täpselt. Et Ronald Järve tõesti on päris täpne, et tempodel on kindlasti väga mugav. Kivisil viskab palli õhku ja paneb selle mängu. Ei ole hästi suugi saarlastel käes. Ja tuleb näpukuude, oli näpukuude. Ja tuleb punkt Saaremaale. Nüüd läks Siim Põlluäär väga hästi seda rasket palli lööma, et just otsis seal ploki latva, et oligi süke löök, et kui neid käsi poleks olnud, see pall oleks ka sees olnud, et väga tark löök. Konstantin Riabuha. Pall mängu Sedoril väga hästi käes, tõsta läbi esimesse temposse ja
tundus, et liiga kõrgele läheb see tõste, aga siis, kui oli näha, kes sealt seda rünnakut lööma läheb, siis oli kohe aru saada, miks ta nii kõrgele läks. Mart Naaber 212 sentimeetri pikkune temporündaja. Tundus, et see vahe oli lausa 2 meetrit, et kus see pall läks Rolandi käest välja ja kus see lõpuks löödi. Põrand on lae alla. Stock on servimas, servib võimsalt, aga outi. Stockton tundub ikka väga jõuline mängija, et võib sellele pallile päris hea kiiruse sisse panna, et kindlasti talga on lubatud siin serviga riskida, et eriti siukse võistkonna vastu nagu Saaremaa. Ja ütleme, kui sa kuju vaatad, tundub tõesti sarnane Tartu eelmise aasta diagonaalründale Credit24-le, aga kui vaata nüüd statistikanumbreid, siis esialgu nii võimas veel ei tundu, aga hooaeg on ka noor. Saaremaa saab palli kätte, Rauno Tamme jälle väga oskuslikult leiab üles hea koha, aga ikkagi võimalus veel jääb Tartule. Suunatakse pall üle nüüd Saaremaa. Tõste taha liini ei olnud võib-olla kõige parem tõste ja seetõttu ka lõpuks, et midagi ilusat ei sündinud ja Tartule punkt juurde. 5-6. Nii tundub, et Tartu on siin küll tulnud natuke uue hingamisega, et võib-olla on see sellepärast, et nad on siin meie pool, me näeme neid rohkem, aga ikka võitavad platsil kogust hingest ja siis ka väga tasavägine mängu algus. Stefan Kaibal. Esimeses skeemis tema suurepäraseid serve juba nägime, kas näeme siit veel edasi. Ja on suuri raskusi Saaremaal ka seekord tema servi vastuvõtmisega. Nüüd on võimalus Tartul juba viigini jõuda. Järve tõste läheb nurkase toolile, kahene blokk on vastas, aga saavad saarlased selle palli veel kätte. Nüüd Tamme jälle läheb anitama. Kahene blokk oli ka tõesti hästi ees ja nüüd ei tule see pall enam üle, aga ikkagi uus võimalus Tartul. Ja ei lähe pall veelgi maha. Ja nüüd lõpuks Rauno Tamme võimsalt kahese blokki vastu. Tamme ka väga hästi ootab siin oma võimalust, et kui ei ole tunnet, et seda palli on võimalik otse punktis lüüa, siis paneb selle väga raskelt mängu, et vastased kas siis annavad 2 käega üle või ei saa ennast hästi rünnakul mängida ja kui on võimalus vajutada, siis vajutab täiega. Ja kui Mart Naaber hakkab spagaati tegema, siis on kogu väljak kaetud. See oleks võib-olla see hea kaitse nipp Tartu meeskonnale. Naaber spagaati ja kõik pallid saame maast Meri üles. tähte. Aga time-out ja nüüd Valtingule. Lütsepp väga tugevalt midagi seletab. Kui rääkida veel Saaremaa legionäridest, siis üks huvitav mees on ikkagi see Konstantin Jabuha, ukrainlane, 29-aastane mängumees. On siis mänginud aasta ikkagi suhteliselt kõrgel tasemel Euroopas, aga juulikuus pärast seda, kui koondise suvi sai läbi, jäi tal kuidagi agendiga niivõrd kehv olukord, et ta ei leidnud uut klubi omale ja jättis võrkpalli siis 29-aastaselt pooleli. Aga 2 kuud hiljem leidis Saaremaa ta üles ja mees, kes oli juba võrkpallist loobunud, suudeti meelitada ikkagi ümber siia Saarele tulema ja hetkel, nagu näeme, on ikkagi tegu väga kvaliteetse mängijaga. Sedor ründamas, ühene blokk on vastas ja blokist outi. Jah, eks neid olukordi tegelikult tuleb maailmas ka väga palju ette siin Eestiski, et kui tekib tunne, et ma enam ei jaksa võrkpalli mängida ja oled 2 kuud oled eemal olnud ja siis hakkab ikkagi midagi seest närima, et kurat, et tegelikult tuleb ju väike siuke mänguisu peale ja tuleb siuke mõistlik pakkumine ka, siis eriti kui veel vanust ka ei ole siin nii palju, et voodist püsti ei saa, siis tihtilugu tulevad need mehed tagasi. Alanda ründab sedasi, et blokist tuleb pall tagasi ja vaatab nüüd kordust. Kivisilt tundus, kas küünarnukiga lausa sai selle bloki kirja, igatahes väga kõrgele kerkis Kivisilt ja tõesti on ta tuntud tugeva blokeerijana olnud läbi aastate ja tõestab seda taaskord. 7-7, kes saab nüüd esimesele tehnilisel ajal eduseisus? Seda selgitab järgmine punkt, jälle on naaberilt hea serv ja ei saa seekord enam tartlased palli kätte, Põllu ärdab punkti ja meie teeme kiire pausi. Pargi Europargis toetad Eesti võrkpalli. Selver armastab võrkpalli. Selver, hea mõte. Vaata Unibetis enam kui 30 000 võistluse tasuta otseülekannet. Unibet, mängijatelt mängijatele.
Eesti Võrkpalliliidu meediapartnerid on Postimees, Kanal 2, Kanal 12, Raadio Elmar. Tagasi otsepildis jälgimas Credit24 Baltiliiga 10. vooru kohtumist ja liiga tippmeeskonnad Tartu ja Saaremaa on vastamisi. Teine game erinevalt esimesest on vähemalt siiani kulgenud punkti heitluses 8-7 Saaremaa hetkel peal. Ja pildis Toomas Halanda, mees, kes tänase mängu põhjal võib öelda on täielikult ründele orienteeritud mängumees. Rünnakul olnud suurepärane kaitses, vähemalt vastuvõtul. Kangesti kehva, siit taga punkt Tartule juurde. Ja, eks siin vastuvõtul, nagu näeme statistikast, et terve Saaremaa võistkond ei ole veel ühtegi ideaalset vastuvõttu endale kirja saanud. Terve mängu jooksul. Terve mängu jooksul, et Aleksander Tuš on siin kõvasti tööd tegema, et oluliselt on tempomängijaid leidnud üles nii mitu korda, et väga kaugelt ja julgelt mängib Tuš hetkel tempo ründajale selle löögivõimalus, aga teisel üritusel saadakse punkt kätte ja Toomas Halanda punkti auto. Ega sul sidemängijana ei jää muud üle, et kui sa vastut ei tule sinna võrgu äärde ja jääb kogu 3 meetrit võrgust, siis sa ei saa temposi täiesti mängust välja jätta, et sa pead neid ikkagi andma, sest et muidu jääb vastasel väga lihtne olukord. Nad lähevad ainult nurkadesse ja saad väga hea plokket heitada. Servi viga Tušilt ja tablool viigiseis 9-9. Servima tulemas Brooks Sedor, kanadalane 24-aastane mängumees. Tugeva vilekoori saatel läheb Sedor seda servi lööma, õnnelikult kukuks üle teisele väljaku poolele. Ja on ka Halanda rünnak, aga sealt kohe punkti ei tule küll, aga tuleb teisele võimaluse Riabukal. Eks see on huvitav näha ka, et tegelikult Halandal on jäetud ka väga suur vastutus servi vastutused. Olgugi, et tal ei ole see praegu nagu väga tugev külg või võib-olla tundunud. Jah, ei ole tundunud, et aga sellegipoolest võtab päris suur osa platsist, et keegi ta väga selle appi ei lähe ka. Halandalt väga hea serv, aga sama hea on ka Baltingu vastuvõtt ja suudab veel Tartu mängida pärast sellist rasket servi tempo rünnakut ja punkt juurde. Näeme korduses ikka jälle Meelis Kivisild on tänase Järve ja Kivisilla koostöö kulgenud pea ideaalselt. 10-10 tablool ja Kivisild ise servimas. Planeeriv palli. Hästi saarlastel käes ei ole see tõstenud kõige parem Tušilt ja saab oma võimaluse Tartu meeskond mööda piiri läheb lööma. Kaibal taga saavadel kuidagi saarlased selle palli kätte küll, aga mitte enam teisele poole võrku suunatud ja Tartu asub kohtumist juhtima 11-10. Kui teeme, et Kivisild läks planeeriva servi peale, et olgu, et tal eelmine game need servid maandusid sentimeeter 2 platsist välja, et oleks võinud veel proovida, aga tundus, et praegu toimis. Kivisild jätkab. Ja seekord selgelt liugles pall auti. Aga kokkuvõttes ikkagi Kivisild võib oma mängu algusega igati rahule jääda. On ta 5 tõstest 4 löönud maha. See on ka selline hüppelt servimise paradoks, et need mängijad, kellel muidu on väga hüppelt serv, aga ei ole hüppelt servi päev ja lähevad planeeriva peale, siis on väga vastik on minna seda löömet, kui sa sellega vead, et see on nagu täiesti totter. Aga samas, kui ei ole seda riski planeerivat servi ka, siis kahe otsaga asi, et mida siis teha. Sedor tagaliinist toob Tartule punkti juurde. Stock on servimas. Kaval serv, hästi on seekord Halandal käes ja saadakse nüüd esimest tempot mängida, aga Mart Naaberi pikad käed on seal lae all vastu tulemas ja toovad punkti veel Tartule juurde. 13-11 pluss 2 juba tartlastele. Ei tea, kas oli nüüd esimene ideaalne vastuvõtt, et võib-olla see ongi Saaremaa taktika, et tuleb hoida pall võrgust eemal vastuvõtul. Ja Mart Naaberis palju sellist emotsiooni ka, seda on rõõm näha, see on üks võrkpalli lahutamatu osa ja Stocktonit veel servias juurde. On nüüd see teine game kujunemas selliseks, nagu me ideaalis täna tahaksimegi, et siin on põnevust, intriigi ja kõike muud koos. Stockton jätkab.
seekord küllalt hästi saarlastel käes, tõste läheb sinna põllu äärele, saavad palli kätte tartlased ja nüüd naabri võimalus, aga ei, ka seal on nüüd plokk vastas ja Mihkel Tanila käes. Tempomeeste omavaheline võitlus, panevad kordamööda 11 kinni, et see on personaalselt, see on väga selline intrigeeriv neile omavahel, ma tean, kuidas need tempomehed ka trennis väga võistlevad omavahel, kes keda suudab üksinda kinni panna, et mängus on see muidugi veel kordades mõnusam ja lahedam. Tanila 23 plokiga hetkel Balti liiga arvestuses 6. positsioonil. Aga see serv läheb outi ja punkt Tartule juurde. Tundub, et ka Saaremaa on siin serviga riskima hakanud, et niisama enam neid punkte ei saa. Stefan Kaibal. Ja väga huvitav ja terav serv sealt tuleb. Saavad saarlased kuidagi selle kätte, aga kahene plokk ja Mart Naaberi käed uuesti on ees. 16-12 tehniline time out ja kiire paus. Pargi Europargis toetad Eesti võrkpalli. Selver armastab võrkpalli. Selver, hea mõte. Vaata Unibetis enam kui 30 000 võistluse tasuta otseülekannet. Unibet, mängijatelt mängijatele. Eesti Võrkpalliliidu meediapartnerid on Postimees, Kanal 2, Kanal 12, Raadio Elmar. Nii nagu elus ei ole päevad vennad, nii ei ole ka võrkpallis geimid vennad. Kui esimeses geimis Saaremaa läks kiirelt oma teed ja võttis kindla geimivõidu, siis nüüd on kõik läinud täpselt vastupidi. Tartu juhtimas teist geimi numbritega 16-12. Ja Stefan Kaibalt suurepärase serviga noor mängumees jätkamas servijoone tagant palli mängu panemist. Ja Rauno Tamme juba mureliku näoga jälgimas, lihtsalt jälle tulla võib. Aga hästi on seekord saarlastel käes esimene tempo võimsalt Mihkel Tanila, kui eelmisel korral proovis 5 peale rünnata, siis seekord juba puhtalt keskelt 6 peale ja toodab tulemust. Läheme uuesti, see oli nüüd ideaalne vastuvõtt, ideaalne tõste ja rünnak ka. Naaber läks arvama, et jälle tuleb see rünnak sinna 5 peale, aga seekord mitte. Jah, eks see tempomängija töö ole, et sa ei saa, sul ei ole võimalik tervet platsi katta, et sa pead seal mingid suunad võtma, et eks siis ta ongi, et kas igal juhul efektne mäng, niisugune sooritus tuleb, et tuleb väga efektne plokk või väga efektne löök, et see on see väga lahe koht, kust rünnata just publikule. Ja vahetus Saaremaa meeskonnal, üks Aleksander tuleb välja ja teine Aleksander tuleb sisse, kas nii või igatahes väljakule on tulnud Aleksander Eermaa, meeskonna sidemängija, vaatame. Ja hästi saab nüüd Tanile sealt rünnata ja tuleb punkt juurde. Ja teine vahetus kohe otsa. Pulk sisse täna esimest korda ja Tuš välja, nii et diagonaali ja sidemängija vahetus nüüd saarlastel. Jah, tegid taas topeltvahetuse, et saaks diagonaalmängija ette liini. Ja huvitav tõesti, kuigi Saaremaa meeskonnal sidemängijad sel hooajal Austriast ja Eestimaalt, siis mõlema eesnimi on Aleksander, küll tõsi, kirjutatud natuke erinevat moodi, aga Lüütsepp võtab siin aja maha. 4-punktine eduseis on lühikese aja jooksul kahanenud 2. Jah, siin on näha seda, et kuidas võrkpall on niisugune psühholoogiline mäng, et sul võib terve võistkond 2-3 punkti jooksul olla täiesti eufooriat täis, kõigil tulevad kõik sooritused välja ja siis järsku 2 punkti hiljem sul kõikidel on näod veidi valged, nina maas ja vastane eufoorias, et niisugune see võrkpall on. Ja Rauno Tamme ka esimeses geimis oma häid serve näitas, nüüd teises geimis teinud juba sama. Ja vaatame, keda otsib seekord tartlastest. Tugev hüppelt palling, Sõdoori peale, ei ole kindlasti kõige parem see Sõdoori vastuvõtt, aga vähemalt on kuidagi kätte saadud. Kaitses pall käes tartlastel Sõdoor, kaese ploki vastu mitte kuidagi ei saa läbi selle Saaremaa tugeva ploki. Ja nüüd on omakorda juba saarlast võimalus. Vahter tõstab.
ja Indrek Pulk oma esimesel rünnakul. Ei kuku seegi maha. Stocktoni võimalus kahese ploki vastu ära lahendada ja siit tuleb punkt tartlastele juurde, 17-14. Ja pildis siis Aleksander Eermaa. Eelnevatel hooaegadel olnud TTÜ põhisidemängija. Võib öelda, et Mart, sinu partneri Kusti Nõlvaku randa siirdumisele tänu siis Eermaa üldse TTÜ-s nii varakult põhimeheks sai ja mängis ennast tõesti ka kiiresti pildile. On tal tehnilist võitlust öelda väga ilus see tõste. Jah, ta on väga tubli olnud, et tegelikult see areng oli tal selle aasta, kus ta sai mängida, et väga kiire. No eks seal paljudel noortel tegelikult nii, et anna talle terve hooaeg mängida ja see on ikkagi nii suur mängutundide arv rohkem, kui sa teed ainult trenni, eks ole. Ja mis mulle meeldib on ka see, et Urmas Tali on juba hooaja alguses ka tähtsates mängudes leidnud Eermaale need hetked ja kõigis mängudes, kus ta saab oma oskusi ka väljakul näidata ja mängunälga nii-öelda täita. Eks on jälle, ütleme, et võib-olla targa ja kogenud treeneri iseloomu omadus, et või tunnusjoon, et sa pead ju mängitama mängijaid, sa kunagi ei tea, et järsku tuleb trauma su põhisidemängijale just tähtsate mängude eel ja siis sul ei olegi justkui teisidemängijad, kes pole hooajas ühtegi mängudel lasknud mängida. Meeskonna nüüd lihtsatel hetkedel eksivad mõlemad ja seistab lool Tartu 18, Saaremaa 15 ja veel üks lihtne eksimus. Tanila servib auti. Tanil on ka siuke serv, et tegelikult ta võib sellega väga palju pahandust teha. Praegu tegi oma meeskonnal palju pahandust teha. Igat pidi võib pahandust teha. Virumaa mees Järv palli mängu panemas ja hästi ründab nüüd kahese ploki vahelt Indrek Pulk. Ja nüüd oli näha, et see Toore jäi plokis lendama, et ei saanud oma seda hoogu pidama ja tegelikult blokeeris sükest kohta, et see polnudki nagu mingi suund enam. Pulgal oli väga suur plats, kuhu lüüa. Ja ei jõua sellele pallil enam käsi vastu saama Tartu mehed ja Saaremaa tuleb ikkagi lähemale, 17-19. Mis teeb meie selle võrkpallielamuse aina põnevamaks, et eks need pingelised game lõpud on ju need, mille pärast inimesed tulevad võrkpalli vaatama. Pulk. Hästi on Valtingul käes. Tõuste läheb nurka. Stockton. Kõik mehed seal päästavad. Võimalus Sedoril olla kangelane, aga ei selleks hetkel. Tema ei kujune nüüd omakorda Pulga võimalus rünnak, aga siitki ei tule veel punkti meeskonnale. Halanda. Saab siit Järv palli päästetud. Uus võimalus saarlastel. Ja ei, seda enam tarklased kätte ei saa ja vahe väheneb ühele punktile. 18-19. Teine game. Otsustavad hetked nüüd ja praegu käes. Ja näeme kordusest veel pärast seda pikka pallivahetust. Oli seda julgust tõsta sinna esimesse temposse ja Viljasega kantis. Ja näeme jälle Walkerit mängu sisenemas. Võtavad nüüd neljakesi servi vastu. Ja Walkeri peale kohe läheb, ei ole see vastuvõtt mitte suugi hea, aga Walker nüüd ise saab oma eksimust parandada, aga pall jäi liiga madalale. Nüüd saarlased, kas tulevad viigini? Ei tule. Indrek Pulk sellisel hetkel ründab auti, väga valus. 20-18, Tartu nüüd kahega peal. Sedor servimas. Hetkis endale ja siis pall mängu. Tugev hüppelt palling võtab veel võrgust väikse ripsu ja nüüd saarlaste võimalus Halanda kahese ploki vastu. Lahendab ära Meelis Kivisilla kandest, läheb pall auti. Pingelised hetked, nüüd on huvitav vaadata. Kindlasti Tartu meeskond nii pingelisi hetki nii tähtsates mängudes tänavu väga palju saanud ei ole. Kas suudetakse seda vahepeal 4-5 punktilist edu ikkagi game'i lõpuni hoida või antakse game siin veel käest ära. Halanda servimas. Baltic, hästi on käes. Järv tõstab nurka. Ja ei, paraku. Stefan Kaibalt sellisel hetkel tuleb pall tema rünnakust Tartu väljaku poolele tagasi ja seistab lool 20-20. Ja nüüd on näha, et tegelikult Walker käis üldse Stocktoni asemel mängus, et täitis diagonaalmängija rolli. Ja vahetus tagasi, Walker välja ja Stockton sisse. Publik skandeerib Saaremaa ja Halanda jätkab servimist.
tugev hüppeltpalling on tulemas. Baltic suurepäraselt käes, kuuleb tõste, jälle nurka ja seekord Stefan Kaibalt lööb palli maha. 21-20, Tartu asub jälle juhtima. Väga julgelt Ronald Järv tõstis sealt ülel patsi 9 meetrit ja väga kiire palli sinna nurka, et täpsus vähe kannatas, aga õnneks Kaibald oli seal oma ülesnute kõrgusel ja nõelas selle väga osavalt piki piiri maha. Et tegelikult väga raske koht, kus sinna seda palli suunata, et oled palli juba natuke läbi pead tagasi hüppama ja siis sealt veel piiri lüüa. Väga hästi ja oskuslikult löödud. Martin Ruul tuuakse Tartul jälle servima, see 31-aastane mängumees. Planeeriv palling ei ole suugi hästi. Saarlastel see serv käes ja milline nüüd lahendus on selline, et Stefan Kaibalt teise punkti järjest toob tartlastele. Aga mida näitas nüüd kohtunik? Tundus, et seal blokimeid rahul, kuna pall justkui läks outi, aga tundus, et see pall põrkas pärast blokki, oma blokimängija jalga ja läks selle pärast outi. Ja näeme kordades täpselt nii oli ja meilegi ka esmamuljel ju selline arusaam jäi, nii et 22-20, Kaibaldit 2 punkti järjest ja Ruul jätkab servimist, jälle väga hea serv. Tõste läheb jälle pulgale ja seekord nüüd pulg vahendab ära, 21-22. Saaremaa vahendab vahe ühele silmale. Ja vahetus Saaremaal. Pulk on tulnud küll hästi mängu, et väga teravaid liigutusi näidanud, tugevalt palju löönud ja targalt, et on nüüd näha huvitav, kas ta järgmise game'i alguses alustab või mitte. Elar Jalg ka üks selline huvitava serviga mees, kes oskab üllatada, tuleb siis hetkel vahetusest väljakule just servima. Jalg. Hästi Baltingul käes, tõsta läheb sinna selja taas, Stockton ründab ja ei saa enam käsi halanda vahele, nii et 23-21, Tartu jälle kahega peal. Ja vasaku käega ei olnud kõige mugavam selline positsioon, kus Stockton ründas, aga sai seekord hakkama. Nüüd on selline vahetustrivi, et neli meest tahavad korraga vahetusi teha, aga tundub, et saarlased olid oma vahetustega hiljaks. Et oleksid tahtnud topeltvahetuse tagasi teha. Huvitaval kombel küll, just kui Eermaa juhtimisel ja pulgarünnakutega on ju meeskond ennast tagasi toonud, aga küll aga saavad tartlased vahetusi teha, sidemängija positsioonilise vahetus tuleb Järv välja ja Stewart sisse. Aga servimas viimase punkti autor Curtis Stockton. Ja Urmas Talli ei ole millegagi rahul. Väga hea pilt Rauno Tammest, vaatab küll, aga seda kuhu ta vaatab, seda me aru ei saa. Hetkeline seisak nüüd kohtunike leeris. Pannakse kõik punktid ja vahetused ilmselt paika, et mingit küsimust ei tekiks. Tartut siis lahutamas game'i võidust 2 punkti. Eks need segadused on niisugune nagu väike lisa time-out, et kindlasti Urmas Tallil pole siin selle segaduse vastu midagi, et servi on võib-olla rütmist välja löödud ja saavad nüüd rahulikult oma rünnakule ülesehitamisele keskenduda. Nüüd lõpuks on kohtunikud andnud rohelise tule, Stockton saab servimist jätkata. 23-21, Tartu kahega peal. Tugev hüppelt palling. Hästi on see käes, saarlastel tõste läheb Tammele. Tamme ei saa palli maha ja nüüd tartlastel võimalus see toor tagaliinist, aga Mihkel Tanila käed on ees ja vahe jälle vaid 1 punkt. Ja Tamme ei ole siin, ütleme, väga palju löönud, et võib-olla 5 tõstest 4 nagu just anitab, et ei tea, kas see ongi ta roll seal hetkel või ei ole klappi sidemängija, et ei saa hästi aru, aga sellest vigu ei tee ja punkte tuleb. Aleksander Eermaa, tähtis hetk praegu servimisel, hea on see serv, aga hästi saavad ka tartlased kätte ja nüüd natuke õnnega pooleks, aga ikkagi tuleb. Mart Naaber keskel, 24-22. Väga kõrgelt tabas seda palli, et tundus, et see suund oli justkui nagu, et kui blokki poleks seal vahel olnud, oleks see pall võib-olla 2-3 meetri sisse põrganud, aga ikkagi läks üle blokki, et sellist asja sooritada pead ikka väga kõrgelt seda palli tabama. Ja Urmas Tali võtab aja maha, muidugi. Veel viimane võimalus selles game'is mängu tagasi tulla. 2 game palli peavad nad nüüd ära päästma. Oleme näinud, et Eermaa ikkagi kenasti saab selle tõstetööga hakkama, isegi kui külmalt tuleb vahetusest väljakule. Eks see on erinevate mängijate roll ja erinevate mängijate iseloom, et mõnudele sobibki tulla vahetusest.
Et nagu koondises nägime, näiteks Rene Tepa on tal nii ideaalne vahetusest tuli ja tuleb ja toob oma emotsiooni ja teeb paar julget liigudest. Minu jaoks on see müstiline, kuidas mängijad suudavad sellisel hetkel selle, kui sa oled 2 geimi istunud või seisnud seal nurgas, kuidas sa veel täielikult soened, aga see selleks. Stefan Kaibal, game pall, terav pall ja punkt Tartule 25-22. Selline geimi lõpp siia. Teeme kiire pausi, oleme tagasi, kui 3. game on algamas. Eesti meeste võrkpallikoondise peasponsor on Eesti Meedia. ABC Rent. Kiire ja lihtne autorent. Teeme tuleviku uueks. TTÜ. Võrkpalli toetab BIGBANK. Kõige vahvam spa- ja saunakeskus Eestis. Jah, vees on võrratu. Veespa, Tartus Riia 2. VVH esitleb alati püsiv tippvorm. Roto katuseaknad. Parim valik selge see ehituse ABC. Elu on liiga lühike, et seda igavalt elada. Elus tuleb katsetada uusi asju. Valio Viola sulajuustus on ka sellepärast, et mulle maitseb. Valio Viola, sest mulle maitseb. Aknatehas Arute. Me teeme teile aknad garantiiajaga 7 aastat. Helista meile, teeme sulle alati parima hinna. See kuu kõik aknad -62%. Arute. Parimad aknad. Telli telefonil 1516. Hei, tahaksid tasuta elektrit, aga palun, kõigi Eesti Energia klientide vahel loositakse välja 1 arveta aasta ja 50 arveta kuud. Kaskovaba finantseerimine füüsilisest isikust ettevõtjale. Väikeliisingul on lahendused nüüd ka FIE-le. Näiteks sellise Škoda kuumakse on 59 eurot ja sissemakse 0. Tutvu tingimustega www.väikeliising.ee ja vajadusel pea nõu spetsialistiga. Telesarja Vaprad ja ilusad staar Ron Moss esmakordselt Eestis. Kontsertiga Baby Comeback 5. detsembril Nordea kontserdimajas. Valmistu jõuludeks stressivabalt. Hansapostist leiad üle 400 000 toote seast kingituse mehele, lapsele, sõpradele ja vanematele ning seda ilma kodust lahkumata. Lisaks tasuta transport. hansapost.ee. Eesti meeste võrkpallikoondise peasponsor on Eesti Meedia. Üks ütlemata põnev võrkpalliõhtu siin Saaremaal Kuressaares umbes 800 pealtvaate ees on jätkumas seis 1-1 ja teise geimi statistika ka meie ees. Saaremaal vastuvõtt 47, Tartul 61, rünnak ja Saaremaal 41, Tartul 46, aga ma nimetaksin selle teise geimi natukene Mart Naaberi geimiks. 4 plokki ühes geimis 212 sentimeetriselt tempo ründajalt. Aga 3. geim algab ja algab Rauno Tamme serviga. Hüppelt palling. Hea on see, aga hea on ka tartlaste vastuvõtt ja tuleb siit punkt kohe. Sedor. Jah, teises geimis olid justkui rollid muutunud, et nüüd oli järsku Tartu blokeerima hakanud ja Saaremaa ei saa neid blokke väga. Ei tea, kas sealt treeneri pingilt tuli juhtnöör, et mida teist teha, keda rohkem vaadata, keda vähem vaadata või lihtsalt said mehed ennast käima, et eks siia Saaremaale sõitlen tartlastel piksaid ka, et see võib alati ka esimesele geimile natuke anda sükest jälle maha jätta. Ja kas tõesti nii, et Ronald Järv, mees, kellel pikkust alla 180 sentimeetri tõstetakse nüüd siin tähistades kõrgemalegi.
lööb siit punkti plokist ja täpselt nii on. Halandale sai käed vastu. Okei, ma olen nõus, see oli kindlasti Järvelt ka suurepärane plokk, aga natukene ilmselt tuhkaga Halanda poolele, et selle ühese plokki võinuks ikkagi mööda mängida seal. Ja, see on siuke Ronald Järvik on minu eest alati karistab vähemalt ühe korra game'is ära mängijad, et ta on seal minnakse juba nii üleolevalt lööma, et on nii pisike ja siis võidakse üritada seda palli täiesti põhja lööma minna ja kui Ronald seal käed vahel on, eks ta siis selle ploki saab ja kaval asukoha valik, eks ta tavaliselt ikka saab, jah. Stocktonil punkt juurde ja 3-0 Tartule. Urmas Tali võtab juba aja maha. Teises game'is 2 meest siis tõid Tartule 6 punkti, tõid Naaber ja Stockton ja Saaremaa poolel 5 punktiga arvestatiivseim samuti temporündaja nagu Naabergi, Mihkel Tanila. Aga kui nüüd mängu osa kõrvale jätta, siis Saaremaa on ikkagi väga tublisti sisenenud siia võrkpalli areenile, et vaadata, ma arvan, et üks eeskujulikumaid publikuid. Saal on täis, väga-väga lahe on siin saalis olla ja kommenteerida, et see õhkkond on tõesti pinge. Ja meeskonna eesmärk siis juba järgmisel hooajal olla suures mängus ka eurosarjas, see millest Eesti klubi võrkpall on ammu unistanud pärast neid aegu, kui Pärnu Falk või mis see nimi tol ajal ka täpselt oli, umbes 12, 13, 14 aastat tagasi, umbes midagi sellist tahaks Saaremaa nüüd jälle teha, ehk siis mängida Eesti klubi võrkpall tagasi Euroopas pildile. Hetkel minnakse nii-öelda 3-aastase projektiga, et vaadatakse, tehakse 3 aastat ära, vaadatakse, kuidas on publiku või kuidas läheb meeskonnale, siis otsustatakse edasi, mis ja kuidas. Aga hetkel 4-0 juba Tartule ja Naaber saab jätkata servimist. Jälle väga hea serv, tõsta teisel poole nurka Halandale ja nüüd enam need Ronald Järve lühikesed käed ette, Halanda rünnakule ei saa. Väga hästi Tuška mängis Halanda veel raskest positsioonist vabaks. Mihkel Tanila. Valtingul ei ole kõige paremini käes ja kohe karistatakse ära. Väga targalt jälle pandud see pall sinna, et oleks võinud seda seal lööma, et pall tuli kiiresti, ei olnud väga mugavas asukohas, et oleks võinud sealt kergelt ka viga sisse tulla, aga väga kiiresti nägi ära, kus see tühi koht võiks platsil olla ja hästi sinna platseeritud. Aga tartlastest vastuvõtul saab kiita täpselt ühte meest tänases mängus ja see mees on Robin Valting, libero. 87% tema vastuvõtt, jälle oli Valting vastuvõtus töös ja nagu nägime, jälle sai ta ka hästi oma tööga hakkama ja nüüd see toor resultatiivselt rünnaku lahendab. 5-2 Tartule. Jah, Tartu on tõesti siin teises game'is ja nüüd selle game'i alguses olnud täiesti uue hingamisega, et täitsa võimalik, et esimesega game'iks on raske ennast käima saada pärast sellist reisi, et nüüd näitavad väga-väga head võrkpalli. Halanda 2 plokist läbi ja punkt Saaremaale. Kuuldavasti, kui Halanda siia Saaremaale tuli, siis see Slovakkia võrkpalliliidu president, kes on ka Halanda isa, luges Urmas Talile sõnad peale, et hoia silma peal, et mu poeg rumalusi siin Kuressaares tegema ei hakkaks. Aga saarlased saavad siit kaitses palli üles ja Halandal endal võimalus see rünnak lahendada 3. plokki vastu ja täpselt seda Slovakkia koondise mees ka teeb. 25 aastat vanust ja 195 sentimeetrit pikkust ja nagu näeme ka emotsiooni on selles mees kõvasti. Ja Halandal on see rünnaku kõrguse hoidmine väga hea kvaliteet, et ta suudab seda palli tabada alati kõrgelt, et Tušil on kindlasti hea rasket palli sinna talle saata, et kui 3. plokk on vastas, saab ta selle tihti sealt ikkagi resultatiivselt ära rünnata. Kaibaldilt seekord hea vastu, et Tartu poolel ja see toor lahendab rünnakut. 6-4 Tartu peal. Kes sinule Tartu Leegionidest tänase mängu põhjal sellise kõige tumisema mulje on jätnud? On see toor, on see Stockton või usud, arvad, et äkki veel Volker, keda me väga vähe oleme näinud, peaks kujunema ikkagi Tartu selliseks kindlaks liidriks? Pigem võib-olla see toor on ikkagi positiivse mulje siin minule, et ta on ikkagi väga terav, nagu selliseid kindlaid ja tarku lahendusi teinud, et ta ei ole metsikult eksinud, ta on teinud oma asjus ja neid nagu kindlalt ja targalt ja lööb siin päris tugevasti piisavalt servi, et tema mulle küll väga positiivne mulje nüüd tartlaste poole pealt. Ta
täiesti nõus. Aga viimase punkti tõi Tartule Stockton. Sedoraga jätkab servimist, 7-4. Hea on serv, aga päris hästi saab Tamme ikkagi selle raske serviga kätte. Põlluäär, kolmese bloki vastu, pall jääb mängu, Tartu võimalused ära lahendada. Stockton, pall jääb veel mängu. Esimesse temposse nüüd ja sealt tuleb punkt juurde Tartule. 8-4, Kivisillalt punkt juurde ja meie teeme kiire pausi. Pargi Europargis toetad Eesti võrkpalli. Selver armastab võrkpalli. Selver, hea mõte. Vaata Unibetis enam kui 30 000 võistluse tasuta otseülekannet. Unibet, mängijatelt mängijatele. Eesti Võrkpalliliidu meediapartnerid on Postimees, Kanal 2, Kanal 12, Raadio Elmar. Roto katuseaknad. Tagasi Kuressaare spordihoonest Tartu juhtimas kolmandat geimi Saaremaa vastu 8-4 ja mis siin tänast mängu üldse vaadates jääb silma on see, kuivõrd palju tõsted ikkagi Toomas Alandale Saaremaa meeskond mängib. Üldiselt on diagonaalründajad need, kes kõige rohkem tõsteid saavad, aga täna on siis Alanda üksi saanud 23 tõstet, Pulk ja Põlluäär kahe peale kokku 20. Aga eks Alanda ole ka sellise klassiga mees, kellele neid tõsteid nii palju anda võib. Ja praegu kui vaadata numbreid, siis kumbki diagonaal ei ole nüüd väga hästi neid palle maha löönud, et kahe peale kokku alla 30% ja nüüd see protsent veel langes. Et kuigi Pulk sai nagu väga vähe teise geimi lõpus mängida, selle aega 7 korda rünnata, minust olid nad ka päris raskets olukordadest, et huvitav, et Põlluäär ikkagi seal platsil veel jätkuvalt on minu jaoks. Sedor servimas, vahe juba 5 punkti, hakkab vaikselt minema nii nagu teises geimis. Suurepärane serv, saab veel kuidagi tuš sealt söödu mängida Alandale ja Alanda kolmese bloki vastu lahendab ära. Aga ma ütleksin nii, et see oli pigem selline jälle pooleldi õnnega punkt, mitte nii väga meisterlikkus. Vaatame, kolmene blokk on siin vastas. Alanda läheb võimsalt lihtsalt ründama ja saab blokk küll käed vahel, aga kukub valele poole väljakut. Jah, ta nüüd siuke blokimehe ebakorrektsus, et oleks nüüd see 2 sentimeetrit olnud käed võrgul lähemal, oleks see blokk teisele poole, pall teisele poole kukkunud. Alanda ise servimas, 9-5 Tartu poolt vaadatuna seis. Tõste nurka Stocktonil ei olnud kõige mugavam tõste, paistis nii. Alanda teeb tõstetööd. Pulk on nüüd väljakule sekkunud ja blokist auti. Nii nagu Mart Tiisar kohe ütleb, nii Urmas Tali kuidagi võngete kaudu ka kuuleb sinna treenerite pingi juurde ja paneb pulga sisse tagasi. Eks ma näitasin talle käemärkidega, mis teha tuleb. Alanda saab jätkata, 6-9 tablool. Tugev hüppelt palling. Hästi on see Kaibaldil käes. Tõste keskele ja Meelis Kivisill. Jah, nüüd oli näha, et siin äkki näeb kordus ka, kuidas tegelikult tõsta jäi nagu väga madalaks, aga just Kiviselle väga hea omadus on see, et ta suudab neid palle väga erinevat kõrgelt lüüa. Et tehakse kõrva juurest lõi väga teravalt ja hästi suunatud löögi, et väga osav mängumees selles suhtes. 10-6 ja Kivisild ise servimas. On tema vend Kaupo Kivisild ka ju jätkuvalt Balti liigas mängimas sel hooajal siis Selveri ridades ja viimases kohtumises ka väga hästi esinenud, aga siin Mart Naaber veel üks blokk juurde. Ja näeme ikkagi, kuidas Mart Naaber hilise arenguga mees jõudis ta üldse võrkpalli juurde hilja. Hakkas arenema ka seetõttu hilja, aga nüüd on ikkagi kerkinud Balti liiga üheks tugevamaks mängijaks ja kahtlemata on ta juba üks liiga paremaid blokeerijaid. Tammel ei ole kõige paremini serv käes, saab ise nüüd lahendada rünnakut, kahene blokk on vastas, Järv päästab. Naaber tõstab ja punkt Tartule. Stockton. Ja nüüd on küll näha, et Saaremaa mehed on nagu natuke nõutud platsi peal, et proovivad natuke siit proovi saata, aga justkui nagu käigud oleks otsas ja seda on meestel nagu nägudest näha, et just siis, kui sul tekib see idee saab otsa, et no mis ma nüüd teen, siis on see hetk, kui sul pea hakkab nagu ära langema, sest et ei ole seda visiooni, kuidas me seda mängu võiksin võita. Nagu
nagu näeme, graafika väga huvitavaid asju meile näitab. 7-2 Tartu vahesport siis viimastel hetkedel tulnud. Mart, kiirelt saan sinult võimaluse küsida siin selle time-out'i ajal, kuidas hetkel Kusti Nõudakuga koostöö sujub. Hooaeg sai teil üsna hiljuti läbi, veel viimati vist Hiinas käisite. Kuidas sa hooaja lühidalt kokku võtaksid? Kui tagasi vaadata, siis hooaeg tegelikult oli väga edukas, et lihtsalt see samm edasi oli lihtsalt tohutu, et kui vaadata mängupilti ja vaadata ka neid kohtusi ja võite, mis me nüüd saime, et see on väga-väga suur samm edasi ja nii palju ideid ja mõtteid on, mis järgmine hooaeg veel paremini saaks, et suur ootus on juba järgmise hooaja eel ja töö selle nimel juba käib. Seda on rõõm kuulda. Eelis Kivisil servist jätkamas, Tartu juba 6-ga peal. Aga see pall läks kohe sinna mööda põrandat ja et veel võrgu ära puudutas. Järja Puha, Ukraina koondise mees. Urmas Tali saatis selged juhtnöörid Serviale, mis see võis olla? Kas ta Eesti liberot proovida ei usu? Nüüd nägime, kui kõrgelt Mart Naaber on võimeline ründama ja tuleb siit punkt Tartule juurde. Ja siin on näha kord, nagu Naaber ei lähegi seda palli otseselt tugevasti lööma, vaid justkui läheb seda võimalikult kõrgelt kaapama ja nii pikkadel meestel on see võimalus. Oi, mis siit tuleb Tartu poolel. Selline servi äss Vahter ei jõudnud liigutadagi. Ja Stocktonit kavalalt, tundega. Ja Vahter vaatas. Tartu on täielikult sõiduvees, 14-7 juba seis ja tuleb veel üks pallingu eest. Ja jälle on näha veits nagu nõutu oleks sarrastada, et noh, mis me nüüd siis teeme, et ei oska keegi nagu pahandada ega rõõmustada või julgustada, et mingit muutust oleks ilmselgelt vaja, aga keegi ei võta seda enda õlgadele. Jätkab Stockton, see kututab Pulk diagonaalründaja palli vastu ja saab ise rünnata ja ründab palli punktiks ka. No äkki Pulk nüüd võtab enda õlgadele, võtab ise servi vastu ja lahendab ära, et kui diagonaal on selleks võimeline, on ju lausa lust. Ja kui räägitakse seda, et saali võrkpallurid, kes koondisesse ei kuulu, et nad suvel jäävad liiga palju võib-olla unarust, siis Pulga kohta küll nii ees öelda, nägin ise teda väga palju Tallinnas päevast päeva seal Mustamäel rannavõrkpalli mängimas, hoidis sellega ennast vormis ja tõestas hetk tagasi vastuvõtuga ka seda, et rannavõrkpallist on kasu olnud. Jah, ilmselgelt. 16-8 ja kiire paus. Pargi Europargis toetad Eesti võrkpalli. Selver armastab võrkpalli. Selver, hea mõte. Vaata Unibetis enam kui 30 000 võistluse tasuta otseülekannet. Unibet, mängijatelt mängijatele. Eesti Võrkpalliliidu meediapartnerid on Postimees, Kanal 2, Kanal 12, Raadio Elmar. Stocktonit 5 punkti ja Tartu 16-8 selles skeemis peal ja 8 Saaremaa punktist. Lausa 5 on Halanda enda kontol. Ülejäänud meestest saanud selles skeemis punktid kirja, ainult Pulk, temal 2 silma. Aga liiga ühekülgseks on see Saaremaa mäng kuidagi jäänud. On tõesti, et ilmselgelt nad toetavad liiga palju Halanda peale ja eks on ka vastastel lihtne varsti läbi lugeda ju. Pulgal pearünnakaga saavad selle tartlased nüüd kätte ja uus võimalus ja Halanda juba selgelt out'i. Jah, Pulgat jälle tegelikult väga hea sooritus, kõrgelt tugevalt löödud, aga oli tartlaste kaitse jälle õigel positsioonil. Ja nüüd vahetus jalg väljakule ja Halanda tuleb välja. No Halanda saab ka meeletut koormust ikkagi, et selles skeemis 19 Saaremaa meeskonna tõstest on 10 läinud Halandale. Ja võib-olla see on Urmas Tali moodus panna natuke meeskonna mõtlema, et kui Halandat ei ole, et mida siis võiks teha, et äkki siis hakkame temposi ja muid mehi otsima. Aga ikka Pulk.
ja tuleb punkt Saaremaale juurde. Tartu 17, Saaremaa 9. Eelmises geimis tuli Saaremaa raskest seisust välja, aga siis polnud vahe päris nii suur. Tamme. Ja Valtingul suuri raskusi vastuvõtuga. Järv tõstab Stocktonile. Stockton kahese ploki vastu diagonaali ja oskuslikult punktiks. Naaber servijoone taga. Tema eelmised servid olid väga head. Vaatame, kuidas seekord. Jälle teravalt, aga hästi saab nüüd Tammega vastu ja Pulk saab rünnata päris vabalt seal ühese ploki vastu. Kas võtab veel Tartu selle palli üles? Ei võta. Huvitav on siin praegu vaadata, et Pulk on saanud viimased 3 korda rünnata nagu ühese ploki vastu. Et kindlasti tema jaoks on see natuke uus olukord, et kui ta Pärnus mängis, siis oli just tema see rünnakuliider, et keda kõige rohkem jälgiti, et pidi minust tihemini 2-3 ploki vastu ründama, et nüüd on siin hea võimalus ühese ploki vastu lammutada. Tanila. Hästi Tartul serv on käes, Stockton saab rünnata. Aga mees, kes kuulumas ikkagi ka sellesse Austraalia koondise nii-öelda suurde ringi, ründab hetkel auti. Stockton mängis 2 viimast hooaega siis Kanadas ja oli lõppenud kevadel ka kolledžiliiga suurim punktikütt, nii et sarnast teed mööda nagu Kanter aasta varem, ka tema Tartusse jõudis. Aga Tanila servib auti. Ja Tali küsib üle ka, et mis need väljaku mõõtmed need olidki, et kas Tanila on need ikka selge. 19-11, Tartu eduseis 8 punkti, Järv paneb palli mängu, hästi on saarlastel nüüd käes, tõesta läheb nurka Elari alale, jah, Elari alg. Näitab, et võib temagi teravalt rünnata. Ja hea oli ka tõste. Piisab jälle paarist õnnestumises, et on väike naerusuu saarlastel jälle suil, et huvitav, kas sellest piisab ka pöördeks. Sedor, aga auti. Et see on siin tegelikult 3 geimi vältel käinud niimoodi, et on päris suurte tõusud mõõnadega mõlema võistkonna poolt, et siin ei tea midagi, see geimi lõpp võib veel pingeliseks kujuneda. Tuš servimas. Enam on hästi kaevadel käes, mängitakse esimest tempot. Ja, 3 korda siin järjest auti löödud, et mida Tartu mehed mõtlema hakkama. 14-19. Kuidas sellisel puhul öeldakse, et ikkagi sidemängija viga või? Et temporündal on nii vähe aega seal oma seda lööki veel korrigeerida, et järelikult oli liiga kehv tõsta, aga siit punkt veel Saaremaale juurde. No tegelikult siuke tempomees kindlasti ütleb, et sidemängija viga, aga üldiselt on nii, et ükski rünnaku viga ei ole päris sidemängija viga. Et kui sa oled hea ründaja ja siis kehva tõstet, sa ei pea minema ründama, sa võid teha sellega midagi tarka, panna vastase raskesse olukorda, aga sellega ei pea eksima. Et sa ei saa sidemängijat süüdistada eksimuses, kindlasti mitte. Tušilt jälle hea serv. Saab Saaremaa nüüd kordusvõimalused vahe vähendada juba 3 punktile. Ründab Pulk, uus võimalus Saaremaal. Kuhu läheb nüüd Tuši tõste uuesti Pulgale ja kahese ploki vastu nüüd lahendab Tuš ära. Ja vahe ongi 3 punkti vaid. Saaremaa 16, Tartu 19. Just, Saaremaa on teinud siin minu spordi ja on Pulk mina tõest väga hästi mängu tulnud, et teinud siin kindlamaid lahendusi ei eksi, et põllu äärel oli neid palju otsevigu, et lõi mitu korda pigaks auti blokki, et Pulk on hoidnud oma asja. Ja jälle näeme, kuidas nüüd omakorda Saaremaa on teinud suisa 5-0 spordi. 5-0 ja jälle 7-2 teinud spordi vastu, et siin 7-2 kaupa need asjad käivadki äkki. Ja Pulgast rääkides, siis kui eelnevatel hooaegadel ikkagi see seljahäda on talle rohkemal või vähemal määral muret teinud, siis tänavu loomulikult see selge ei saa tal kunagi nii-öelda päris terveks, aga suutnud nii palju hoida selle siin Saaremaal heade füsiode abiga korras, et mängimist ega treenimist enam Pulgal see seljahäda ei ole seganud ja on ka väljakul näha, kuivõrd hästi jälle Pulk esineb, on ta füüsiliselt suurepärases vormis ja paremas vormis kindlasti kui eelmisel hooajal. On tal ka tegelikult ju see põlv aastast aastast seganud, et ei tea, mis seisus tal see praegu on, aga
ka kuulnud, et pulgal praegu tervisega on head lood. Saavad tartlased veel palli üle suunata, saavad. Vahter, Tuš, Pulk ja kaheksa ploki vastu veel üks punkt Saaremaale juurde ja juba 17-19, 6 punkti järjest Saaremaale. Aga ikka, mis siin praegu näha on, et Pulk hoiab seda rünnakukoormust praegu üksind üleval, et ei tea, kas see on pikas perspektiivis nüüd jälle jalahendus, et tartsed korrigeerivad oma mängu Pulga vastu ja Tuš ei väsi servimast, jälle väga terav serv üle võrgu. Tõuste läheb seekord Stocktonile, kahene plokk on vastas, Tartu saab veel kuidagi palli üle suunata täpselt nii, aga nüüd on Saaremaa võimalus vaid ühele punktile see vahe vähendada. Kahene plokk ees, uus võimalus saarlastel, ikka Indrek Pulk ei keegi muu ja lõpuks kas tuleb ära, ei tule. Ikkagi tuleb, 18-19 tartlastele siin tehnilist praaki. Siin aitab kohtunik praegu ärast välja, et pallivahetus ei läks pikemaks ja Pulk ei peaks veel 3 korda lööma. Aga näed ikka, üks pallivahetus ja Pulk sai 3 korda lüüa, et loodame, et mees jaksab, aga jah, seal kindel joone viga. Ja nüüd see võtab jälle aja maha. 19-12 oli seis, kui ma õigesti mäletan. Kas see on isegi vahe pikem, millest oli mingi 7 oli neil, 7-18 või ikka päris pikk vahe oli. Ja nüüd siis vaid 1 punkt. See on see võrkpallivõlu. Meeskonnad naasevad väljakule. Huvitav nüüd vaadata, kas saarlased jäävadki ainult Pulgale tõstma siin geimi lõpuni. Enne oli Halanda see mees, keda otsiti. Nüüd võeti Halanda välja. Aga ka Müsma Tuši ees, et on suutnud järjest lüüa ja mitte lihtsalt servi, et iga kord on läinud see väga teravatele võrgu. Ja siin näeme, palju on siis Saaremaa järjest võtnud punkte. Ründab see toor out ja viitab lool 19-19. Võrkpallipidu Kuressaares jätkub. Walker tuleb jälle diagonaalründe kohustuse täitma. Ja see oli praegu nii selline loogiline, kuidas see toor seal keerutades üldse selle rünnaku peale läks. Tuš. Walker on jah tulnud väljakule, see toor ja nüüd on kohene plokk nagu sein ees ja Saaremaa asub seda kolmandat geimi juba ise juhtima. Vaat sihukest asja ei näe tihti. Viimased 9 punkti järjest läinud Saaremaale. Ja milline rollide vahetus, et oli ju Saaremaa just siin 10 minutit tagasi näod täiesti maas ja nüüd teevad, mis tahavad. Ei tule tartlastel mitte midagi välja. Tuš servimas. Seekord Kaibaldi peal ei ole see vastuvõtt suugi hea. Nüüd Volkeri võimalus 1 punkt ja lõpuks tartlastele tuua, seda ta ei tee ja võimalus veel Saaremaal, Elari alg ja veel punkt juurde. 21-19, 10 punkti järjest Saaremaa võistkonnale. Rahvas on pöördes. Uskumatu, mis siin aset leidmas on kolmandas geimis. Aga geim pole veel läbi, Saaremaa nüüd omakorda kahega peal, 21-19. Esimesse temposse tõsta ja tuleb punkt üle aastatega Tartule juurde, Kivisilt keskelt ja ei olnud see küll kergelt tulnud punkt, mitte sugugi. Ja jälle pidi sealt kõrvast natuke madalamalt seda palli aitama, et ei ole ka tartlaste poole peal praegu see koostöö side ja ründajate vahel nagu väga hästi sujunud, et tundub, et nagu kõik ründajad on natuke hädas olnud. Trummid ja pasunad kõik täiel võimsusel käimas siin Kuressaare spordihoones. 1 punkt vahe ja servimas see toor oma tugeva pallikuga keset võrku lööb sellisel hetkel. Ja Saaremaa kaotamas geimi võidust vaid 3 punkti. Ja vahetus Tartul. Stockton tagasi väljakule ja Walker läheb puhkama. Elari alg oma sellise omalaadse serviga. Ei ole jälle hästi käes, aga nüüd Kivisild ründab, saavad veel kätte, ei saa. Seal on Kadi raadio see, mis jääb hetkel Rauno Tamme ja palli vahele. Ja tundub, et ei olnud veel see aeg, kus mõned mängijad lähevad ennast salgavalt üle plakatit hüppama ja vaatame, mis seal teisel pool siis vastu tuleb.
kindlasti ei ole Rauno Tammel Kadi Raadio vastu mitte suugi nii palju, nagu ta praegu selle plakati peal justkui näitas. 22-21 Saaremaa nüüd ühega peal. Tartul võimalus tagasi viigini tulla. Tõste on kõike muud kui head. Ja tuleb siit punkt Tartule. Tuleb! 22-22. Ja siin joonekohtunik väitis, et pall läks teiselt poolt antenni. Minule tundus, et ei läinud. Mulle tundus ka, et ei läinud, aga... Ja ei läinud ju. No ei tea, tegelikult siit ei näinud, siit ta vist üle antenniga minna, et siis on ka viga tegelikult. Aga jah, eks see antenni viga on siuke raske asi, mida märgata. Ja otsustavad hetked nüüd selles kolmandas skeemis. Esimesse temposse julgelt tõstab Tuš. Ja kui teame, oli omal ajal riik Austria-Ungari, siis täna Austria-Ukraina on see tuua, mis siin hetkel hästi töötab ja jälle päris kaugelt sidemängija veel temporündajat otsis. Ja vahetus Saaremaal. Vaatame, mida siis Aleksander Eerma servijoone taga ette võtab. Riia Puhhad igatahes välja vahetab. Saaremaa ühega peal. 23-22. Eerma palli mängu panemas, aga ei jõuagi see pall väljakule. 23-23. Seletab Urmas Talile, mida ta teha tahtis. Urmas Tali vangutab pead. Aga eks see ole jälle, et kui sa sellises olukorras servi pannakse, ega sul ei ole siis mõtet servi niisama üle lööma tulla, et sa pead seal mingeid riske võtma ja sealt need tihtilugu ka vead tulevad just nendel servi vahetuse mängijatel. Võrvu lukustav heli Saaremaal. Ja serv on hea, aga hea on ka saarlaste vastuvõtt. Pulgal võimalus rünnata kahese ploki vastu. Saab veel Tartu selle palli kätte. Kuhu läheb nüüd Tõste? Tõste läheb Kaibadile. Kahene plokk temal omakorda vastas ja selle palli saab veel ka Saaremaa kätte. Jalg suunab veel palli üle. Naaber. Kuhu läheb nüüd Tõste? Stocktonile. Aga veel on olemas seal Saaremaa mehed. Ja omakorda Pulgal võimalus ära lahendada. Aga ei. Mart Naaber. Ja tema plokk 24-23. Tartul game pall kolmandas game'is. Ja nüüd jälle siin see olukord, et mis sa nii küsid, kas on Tõste viga, kui sa teed vea, et siin selgelt oli väga raske pall, mida rünnata 2 meetrit antennist seespool ja madalal ka, et see on kindlasti see koht, kus seda palli ei peaks lööma minema, et eriti kui sul on Mart Naabri 4-meetrised käed vastas. Game pall Tartu meeskonnal, et asuda seda kohtumist 2-1 juhtima. Publi skandeerib Saaremaa, aga Stockton numbriga 1-3-3-3 on servijoone taga. Hüppelt palling. Hästi on see saarlastel käes, mängitakse esimest tempot Tanile ja lööb palli maha. Õigemini suunab palli maha. 24-24. Milline game see on olnud? Ja see game pole veel läbi. Seis viigis ja vahetus tagasi. Tartlastel tuleb siis Stewart välja ja nende põhisidemängija Ronald Järv tagasi väljakule. Särk püksi, siis tuleb kohtunikult vile ja Pulk servijoone tagant saab asuma palli ründama. Pulk. Väga julgelt läheb servima Pulk. Järvel nüüd keeruline koht seal tõstmiseks Kaibalt. Aga kui oskuslikult kahese ploki vahel Tanila ja Tuši käte vahelt ründab palli maha. Ja Kaibalt ka teada tuntud rannavõrkpallur ikkagi suviti ja hetkel kasutab need oskused ära. Ja see on alati siuke küsitav, et kui sul on siuke murdav sekundist näha, kas tõesti mängijad näevad seda siukest palli ja kohta. Loodame, et näeme. Mõtleme, et meil siin on ikkagi maailma täielikult tipud täna vastamisi. 25-24. Kaibald enda serv, aga saarlased kuidagi saavad selle vastu. Pulk ja tuleb punkt Saaremaale. Jälle Kaibaldit väga ohtlik serv siia game'i lõppu, et tõesti ta on väga häid serve see mäng näidanud, et suurepärane. Mäletame, mis serviga ta eelmise game'i lõpetas, jäime siin ahetama, kui reklaamid tulid peale. Rauno Tammel, võimalus Saaremaa juhtima viia, aga teeb hoopis vastupidist, eksib tähtsal hetkel nüüd saarlastel mitu serviga järjest tulnud game'i lõpus. Ja teine või juba kolmas game pall Tartu meeskonna ja Mart Naaber, mees, kes selles mängus olnud üks Tartu meeskonna paremaid servijaid. Vaatame, kuidas nüüd game pallil serv välja kukub.
hästi on Tammel käes või siiski mitte ja tuleb siit punkt ja ka geimi võit Tartule. Sedori käed on kõrgel olemas ja jälle peame naabrit kiitma. See oli tema hea serv, mis selle olukorra tekitas. 2-1 Tartu peal ja kiire paus. Eesti meeste võrkpallikoondise peasponsor on Eesti Meedia. ABC Rent. Kiire ja lihtne autorent. Teeme tuleviku uueks. TTÜ. Võrkpalli toetab BIGBANK. Kõige vahvam spa- ja saunakeskus Eestis. Jah, vees on võrratu. Veespa Tartus Riia 2. VVH esitleb alati püsiv tippvorm. Roto katuseaknad. Osta ükskõik milline Tartu Milli pasta ja võid võita tõelise gurmeereisi Rooma. Tartu Mill. Pasta nagu Itaalias. Parim valik selge see ehituse ABC. Külmetushaigus kestab keskmiselt 8 päeva. Võta Coldrex Max Grip. Aitab vähendada palavikku, pea- ja kurguvalu, avab kinnise nina. Seepärast vabasta oma keha ja mõtted külmetuse ja gripi sümptomitest. Coldrex. Tugevam kui külmetus ja gripp. Tähelepanu. Tegemist on ravimiga. Enne tarvitamist lugege tähelepanelikult pakendis olevat infolehte. Kaebuste püsimise korral või ravimi kõrvaltoimete tekkimisel pidage nõu arsti või apteekriga. Hooldus, remont, diagnostika, varuosad, tarvikud, AdBlue, värvi- ja rehvitööd. Kõik teenused tarbesõidukitele. Veoautokeskuse maantaabi aitab sind igal pool. Helista 6744 555. Vaata veoauto.ee. Kärheri aurupesur. Kodu puhtaks ilma kemikaalideta. Eesti meeste võrkpallikoondise peasponsor on Eesti Meedia. Credit24 Baltic liiga kohtumine Kuressaares jätkumas. Saaremaa Võrkpalliklubi võitis küll esimese geimi kaunikesti kindlalt, aga siis 2 järgmist võitnud üllatuslikult Tartu ja see 3. geim oli ikkagi täielik mõistika. Tartu lasi vastastel teha 10-punktilise spurdi, aga ikkagi lõpuks võitis selle geimi ja juhib nüüd siis 2-1. Statistika oli hetk tagasi teie ees. Nüüd on ka 4. geim, Mart Naaber servimas. Hästi saavad tartlased kätte, esimese temposse läheb tõste. Sai küll kiniselt käed vahel, aga mitte piisavalt hästi. Ja siin on väga põnev on nüüd jälgida, et kuidas Tartu suudab seda geimi alustada, sest tegelikult nagu võrkpall on, ta on hästi psühholoogiline mäng. Ja hästi tihti on just sellised olukorrad, kui sa võidad eelmise geimi nagu nii napilt, et ma kujutan ette, et neil oli see, kui Saaremäele niimoodi järgi tuli, neil oli see adrenaliin täiesti põhjas juba ja kui see geimi võidu ikkagi läbi häda kätte said, siis pingelangus võib olla nii suur, et see võib tulla kaasa järgmisse geimi. Ma ütleks, et teeksin oma tagasõidliku panuse, et suur tõenäosus on siin 5-geimilist mängu näha. Ja seda me kõik võrkpallisõppedena ka loodame. Pole meil kuhugi kiiret. Eelmisest geimist individuaalset statistikat vaadata, Sedori puhul jääb silma see, et Tartu küll võitis geimi, aga Sedori isiklik efektiivsus näitaja -4. Hetkel Sedor ise vastu võtmas. Tõstes Stocktonile ja Stocktonist läheb see pall auti. Ja nüüd omakorda Saaremaa alustab geimi 7-punktilise seeriaga. Jah, aga õnneks me oleme näinud, et siin siuke 7-8 punkti vahet ei tähenda veel midagi, nii et Tartu on turvalises kauguses.
Ja kui teises geimis tõi Tartule paljuski selle geimi võidu temporündaja naaber, siis eelmises geimis säras täielikult Meelis Kivisild. 5 punkti, efektiivsus +4 ja rünnakud 4-4. Jah, ja ka lisanud bloki ja 2 kasulikku bloki puudet, et see edasi tempomentu tegema peab. Ja saarlastel eelmise geimi resultatiivsemad Pulk 5 punkti ja Halanda 5 punktiga, aga kummalgi see efektiivsusnäitaja midagi väga ilusat ei ole. Ometi Pulga geimi iseenesest võime lugeda õnnestunuks, pidida nii palju raskeid palle lahendama, 13 tõstest 5 lõi maha. 3-0 seisul Rauno Tamme servimas. Ja on Pulk ka seda geimi alustanud. Aga milline serv Rauno Tammelt, Eesti koondise nurgamees. See oli selline, et isegi Robin Baltic ei saanud enam käsi ette. Ja tõesti väga oskuslik serv, et seda palli on väga raske võtta, et sa oled ikkagi valmis hüpet pallingut võtma natuke samm 2 tagapool ja väga teravalt kukkus sinna pea 3-4 meetri peale. 4-0 ja Tamme jätkab. Baltic katab seal vastuvõtus üksi pea poolt platsi. Hästi seda oli käes, tõstes Stocktonile, kahene plokk on vastas, aga jõuavad veel Saaremaa mehed kaitsema. Ja Indrek Kulp blokist auti, 5-0. Suurte tõusude ja põõradega mäng. Ja vahetus Tartul. Stockton välja ja Uuskari sisse. Nii et Uuskari diagonaalründaja positsioonile mängima asub. Ja siin on justkui see mõlemal meeskonnal nagu see plokk-kaitsemäng on kohati nii tugev, et ründajad on nii hädas just rünnaku realiseerimisega, et sealt ka need pikad spurdid võivad tekkida. Ja nüüd Ronald Järv oskuslikult näeb, et teisel pool väljakut suur tühjus laiutamas ja suunab palli täpselt sinna. Tartul ka lõpuks silm peas. Ja näeme uuesti, ilusti lükatud. Järv ise servimas. Vastuvõtul raskusi jalal, aga ikkagi jõuab kenasti sidemängijale pall. Uus võimalus saarlastel. Duši tõste läheb uuesti jalale. Kahene plokk vastas. Ja saab Tartu selle kätte. Uuskari. Ja saarlased ikka palli saavad sealt kaitsest üles. Nüüd peab Baltic tõstetööd tegema. Tõste läheb see toorile. Kahene plokk on vastas. Vahter saab käed ette. Kellele nüüd? Kehva on see tõste. Ja Tartu võimalus ära lahendada. Hea tõste. Ja tuleb, ei tule, saarlased saavad ka selle palli veel üles. Kellele nüüd punkt läheb? Baltic jälle tõstetööd tegemas. Jälle Uuskarile, jälle kahene plokk vastas, aga seekord tuleb tagasi Tartu väljaku poolele. Jälle näeme, et ei ole neid lahendusi, kus sa lööd selle palli nüüd nii jõuga maha, et sul ei ole kaitsel midagi teha. Et plokk kaitse ilmselgelt mängib praegu ründajad üle mõlemal meeskonnal. Mihkel Tanila 6-1 Saaremaa eduseisul servimas. Baltingul raskusi selle vastuvõtuga, aga ikkagi tuleb Tartule punkt juurde. Näha oli praegu Baltingul väga meisterlikku sihukest olukorra ümberhindamist, et see pall vahel planeerib ja teeb viimasel hetkel väga imelikke liigutusi, aga sai selle rinna abiga kenasti ikka sidemängijal mängitud, et head liberad suudavad seda teha, seda on võist vaadata. Ja Järv veel ka julgelt mängis selle palli temposse, kus tuli siis Kivisille rünnak. Aga see toor ründab võrku. Seitse 2, saarlased 5 peal ja Aleksander Duš servimas. Mängis aastast 2011 kuni möödunud kevadeni Innsbrucki Volles, Austria parimas klubis, oli siis meeskonnakaaslaseks muu hulgas nii Rene Teppanile kui Marti Juhkamile, aga soovis oma elus midagi uut näha ja tuli Saaremaale 8-2, time out ja kiire paus. Pargi Europargis toetad Eesti võrkpalli.
Selver armastab võrkpalli. Selver, hea mõte. Vaata Unibetis enam kui 30 000 võistluse tasuta otseülekannet. Unibet, mängijatelt mängijatele. Eesti Võrkpalliliidu meediapartnerid on Postimees, Kanal 2, Kanal 12, Raadio Elmar. Roto katuseaknad. Saaremaa 6 punktiga peal 4. geimis ja et mäng 5. geimi viia, selleks tuleb Saaremaa seda edu nüüd geimi lõpuni hoida. Väga raskest kohast ründab Stefan Kaibald, aga ründab tulemuslikult, paistab nii, kohtunik veel otsustab ja näitab, et tuleb korduspall. Jah, asi, mida tihti ei näe tegelikult, et pigem siuke selge olukord, et kohtuniku silme all, aga ei võtagi otsust vastu, et iseenesest positiivne. Kui ei näe, siis miks hakata pakkuma? Aga saarlastele siit servi äs. Ja olgu siis öelnud tänase mängu kohtunikud ka. Irina Suhhova ja Erko Varblane seda tööd seal võrgu juures teevad. Tuhh jätkab väga terav serv, aga auti. Ja väga positiivne on tegelikult näha, et just, et kuidas välismängijate seas on tegelikult just Eestimaale siirdumine tegelikult siuke positiivne võtmisõnat, et Eesti mehed lähevad Innsbrucki mängima, et nii-öelda samm kõrgema teha, aga tullakse ka Innsbruckist siia. Täpselt nii, Tuši tõsta läheb keskele. Saab veel järgmisele kuidagi kätte ja läheb teisele poole väljakut. Ühese bloki vastu Indrek Pulk ja ei sealt enam Tartu mehed vastu. Minna ei jõua, nii et Pulgale punkt juurde ja Saaremaale punkt juurde. 10 punkti saarlastel täis. Tundub, et Meelis Kivisild ei ole seal rahul treeneripingi reageerimiskiirusega. Oleks nüüd toolid kaasa võtta. Tõuste taha liin ja nüüd see Toor võimsalt lajatab palli maha. Aga oli jalg üle joone, kohtunik näitab ja punkt ikkagi Saaremaale. Ja kergejõustiku treenerid nüüd ütleksid, et võtab poolpöida tagasi. Ja näeme, no tõesti millimeetri. Valus. Ja saarlastele siis punkt juurde, 11-3. Elar Jalg kenasti täna ikkagi mängu sisse lülitunud vahetused. 4 punkti ja pluss-minus süsteemis +4. Tõesti esimesse temposse ja võimsalt nüüd Mart Naaber. Lööb palli maha. Ja ka Elar Jalgi siin näitas väikest sükest krutskit servil, et ei olnud see päris planeeriv serv. Järv otsib pingil numbreid ja lõpuks leiab üles ka selle õige numbri. Aga Uuskar ise servimas. Tugev hüppelt palling, aga selgelt auti. Uuskariga puhkama. Stockton siis tagasi väljakule. Ei kujunenud see Uuskari mängu lülitamine kuigi edukaks. Uuskari pluss-minus numbrid -3, ühtegi punktide selle ajaga tuua ei suutnudki. Kaibald. Naaber teeb tõstetööd. Paraku mitte piisavalt hästi, nüüd saarlas võimalus ära lahendada. Rauno Tamme nurgast hästi. Ja see on see mängijate kohaloleku kontroll, et kui sa pead lihtsalt tõstma ja sa pead seda tegema diagonaalile, siis kas sa tead sellel hetkel, kas sul diagonaalründaja on ees või tagaliinis, et tihtilugu temporündajana sul ei ole see teadmine kogu aeg kuklas ja see tõstaja võib ka seal siis valesti liini minna. Artased võtavad aja maha ja Meelis Kivisild koos Lüütsepaga
teistele selgitavad, mida tegema peaks. On tõesti see mäng siin väga suurte tõusude mõõde käinud, et selline 13-4 seis tablool ei ole enam mingi üllatus. Ja siin tundub, et ei ole ka midagi veel tehtud, nii et... Saaremaa võistkonna poolehoidjad pildis. Tartu võistkonna poolehoidjad silmaga kohe ei seleta ja kindlasti mõned leiab, aga sellist eraldi fänklubi paistab siia tänasele mängule ei ole kaasa reisinud. Ja Puhva paneb palli mängu, tõsta läheb Kaibaldile, Kaibald väga oskuslikult ründab Pulga kätest auti selle raske palli. Ja, ootasin, et ploki käed selle ära, et nüüd on alati... Ega seda plokimängel on raske näha see hetk muidugi võimalik, aga kui see natuke hiljaks oled selle informatsiooni saamisega, siis jääb endal küll loll tunne, et no miks ma need käed sinna üle võrgu jätsin, et jätsin talle ainsa võimaluse punkti teha. See toor välja ja Volker sisse, seda vahetust me vaatame alati hea meelega. Volkeri näol peaks ikkagi tegu olema suhteliselt kvaliteetse mängijaga servi äs Kaibaldil. Ja Kaibald on nüüd üks selline tartlane täna olnud, kes kindlasti ei teinud hea mängu. Kaibald on hiidlane. Nii et Saaremaal veel eriti magus. Jah, isiklik tema jaoks see mäng. Kaibald ise servimas ja on see serv ja saab veel kuidagi Saaremaa palli üle suunatud. Mida teevad nüüd tartlased? Ai, naaber läks otsis Suhkova üles, aga Suhkova on täna peakohtunik ja rünnakuid tartlastel maha ei löö. Nüüd oli koht, kus Rauno Tamme oleks võinud olla oluliselt agressiivsem, et pall oli üle võrgu seal ise üleval ja ei olnud ploki ees, et oleks näha treener olnud, oleks teinud näpuga ai. Ja servi äs Volker, kes peab oma suureks tugevuseks just servi vastuvõttu. Ei otsustab seda servi mitte vastu võtta, arvab, et läheb auti, aga ei läinud. Indrek Pulgalt servi äs. Ja näeme kordusest filigraanselt sinna nurka selle palli suunas. Ja uus võimalus. Seekord Valdingu peale, Valdingu servi vastuvõtt on olnud suurepärane, aga Stockton ründab nüüd täiesti väljaku piiridest mööda. 16-6 ja kiire paus. Pargi Europargis toetad Eesti võrkpalli. Selver armastab võrkpalli. Selver, hea mõte. Vaata Unibetis enam kui 30 000 võistluse tasuta otseülekannet. Unibet, mängijatelt mängijatele. Eesti Võrkpalliliidu meediapartnerid on Postimees, Kanal 2, Kanal 12, Raadio Elmar. Roto katuseaknad. Näib nii, et tänane kohtumine siin Saaremaal on minemas ikkagi viide geimi. Sellepärast, et Saaremaa juhtimas 4. geimi 16-6. Ja, nüüd on Tartu jaoks see geimi lõpp täielikult väga oluline, et 5. geimi alguseks annab see palju juurde, et kuidas eelmise geimi lõpetad, et 5. geim on ju selline oluliselt lühem ja seal on tõesti iga punkt on täielikult tarbel. Indrek Pulgalt veel üks servi ässi ja geimi. Olnud hetkel ei Kaibaldist ega ka Valtingust selle servi vastuvõtjad. Veel Pulk. Valtingul suuri raskusi, kuidagi saavad tartlased palli üle suunatud. Saaremaa võimalus nüüd, tõsta läheb nurka ja täiesti üksinda Rauno Tamme saab rünnata ja rünnas küll päris sinna piiri lähedale, aga ikkagi sisse. Ja, tundus, et talle ei läinud see pall täpselt sinna, kus ta oleks lootnud, aga justkui tabas seda küünarnukiga. Tahtis minna liiga räigelt juba maasse vajutama. Ja 5 punkti järjest nüüd Saaremaale. Volkerilt mitte suugi hea vastuvõtt. Valker saab ise minna lahendama kaese ploki vastu. Ja see oli nüüd ilus rünnak. Nüüd tabas palli kõrgelt ja lõi selle pikalt, et sellist rünnakute vastu on raske.
näeme uuesti Volker siis pärast kehva servi. Sai ise võimaluse olukorda lappida ja tegi töö kenasti ära. Halanda tuleb üle pika aja mängu ja Rauno Tamme võetakse välja, nii et hetkel Halanda jalg on see nurgaründajate duo, millega saarlased mängivad. Naaber. Tõste nurka Halandale ja nüüd kolmese plokki vastu. Kenasti lööb palli maha. Jah, huvitav vahetus praegu Saaremaa poolt, et kas kuigi justkui kõik nagu toimis, sai ka Rauno Tamm hakkama, et huvitav, kas Urmas Tali ikkagi tahab Halanda tuua tagasi 5. geimi, et kui Tartu ennast ikkagi üles äratab selleks ajaks, et neil oleks täiskoosseis vastu panna. Volkerist veel üks väga halb vastuvõtt. Saarlaste võimalus tuua juba 20. punkt selles geimis. Ja Elar Jalg täpselt seda ka teeb. Elar Jalg mänginud Tallinna Selveris eelmine aasta ikkagi samm tagasi Järvamaa võistkonda, aga nüüd siis oma kodusaarel ja kohaliku esindusklubi esindamas ja saamas ka igati väärtuslikku mänguaega ja hetkel lööb palli punktiks. Toomas Halanda servimas, aga keset võrku. Ja Tartu poolel servijoonel Joshua Stewart, ameeriklane 22-aastane sidemängija, pikkus 192 sentimeetrit. Planeerib Balling ja lõiga paremini vaateril käes. Rünnak ja nüüd Tartu võimalus siit punkt juurde saada. Volker plokist outi. Ja, väga huvitavalt jube lähedalt võrgul alustas Volker oma pealeminekut, et justkui siin näha, et kui pall tuli natuke välja poole, hüppas peaaegu koha pealt üles, et just tavaliselt pikad mehed oma pikkade sammudega alustavad pigem kaugelt. Stewart ja võrku. Ja see game hakkab nüüd vaikselt läbi saama. 21-9 Saaremaa lahutamas geimivõidust 4 punkti. No, nüüd on veel siin viimased võimalused Tartul enda mängus midagi muuta, et oleks vähe parem seda 5. geimi alustada. Ja vahetus tagasi. Stewart tuleb välja ja järg sisse. Mihkel Tanila. Baltingul raske serv väga hästi käes. Tõste nurka Stocktonile. Ja punkt Tartule. Näeme, et siin saarlased olid plokiga võrgus täpselt nii. Jah, väike tasakaalutus plokis ja see maandumine rinnaga võrku. Volker, no nüüd tuli hea serv austraalaselt. Ja Indrek Pulk plokist outi 20-20. Nüüd ei jõudnud Meelis Kivisild oma käsi seal korralikult ploki asendisse viia, et võib-olla sai isegi natuke haiget seal. Ja nii võib. Kui ei jõua oma käsi seal korralikult asendisse fikseerida, siis võib ka päris korralikke vigastus sealt saada. Volkeril suured raskused vastuvõtuga. Taibald ründab. Uus võimalus. Ja hästi kõigepealt Järv näitas, et ma olen löön selle palli ise maha, aga siis ikkagi tõstis Kivisillale ja Kivisillal juba tühi võrk ees. Ja näeme korduses siit. Tegi juba hetkeks sellise liigutuse Järv ja läksid ka vastased selle õnge. Ta läksid jah, aga tundub küll praegu, et Meelis Kivisillale on see tõsteta oluliselt kõrgemale vaja, et väga tihtiga jääb talle sinna kõri juurde. Meelis Kivisild servib outi. 23-11. Ja võrkpallisõbrad meid ootab täna juba üsna kindlalt ka 5. otsustav game ees. Nii et aktuaalse kaamera asemel tuleb täna võrkpalli vaadata, siin ei ole küsimust. Järve tõste. Kuhu läheb saarlased, saavad võrgu kohalt selle palli suunata punktiks ja nüüd 13 game palli Saaremaad ees ootamas. Nüüd jälle oli näha tegelikult see Tartu meeskonna natuke seda agressiivsust puudu, et pall on võrgu peal, näha on, et see sealt tuleb tagasi ja 4 meest olid kõik ümber, aga keegi midagi enda peale vastust ei võtnud. Jalg väga hea serv. Tartlastel jääb võimalus vaid tõsta nurkadesse ja praegu siit tuleb ka juurde ja Kaivald. Võib-olla Kaibald ongi praegu Tartus kõige seda enesinglast mängu näinud, on ikka julgelt servi löönud.
Hea serv tuleb siit Stoktorilt. Kas saavad veel kuidagi üle võrgu suunata saarlased selle palli? Ei saa, nii et Tartule veel 1 punkt juurde. Nii, no just tegelikult siin isegi see seis ja oma tähtsust, mis ta siin 4. lõpus jääb, et juba see 1-2-3 õnnestumist siia käime lõppu annaks Tartule täiesti uue hingamise, et mul on hea meel näha siin, et juba on tulnud tegelikult. Stockton, jälle hea serv. Kas saavad üldse kätte? Ei saa. Stoktorilt veel 1 servias. 24-14. Ja juba on näha tegelikult, et nii palju kui see paar õnnestumist siia käime lõppu annab Tartule jõuda, tegelikult sama palju võtab juba Saaremaalt maha, et seda enam need jõuvahekorrad hakkavad võrdsustuma järgmises skeemis, ma olen täiesti veendunud. Küsin sinu käest kui ikkagi rohkem asjatundja käest, kas tundub nii, et see Saaremaa viimase nädala või pooleteist nädala mitte väga edukad mängud on tulnud üllatusena sinu jaoks? Kas usud, et see komplekteeritavus ikkagi peaks olema teistest Eesti klubidest täna parem või mitte? Ausalt öeldes ei oska öelda. Tundub ju iseenesest, et võiks, aga ma ei usu, et nende tugevuseks olla nii mägedekõrgune, nagu siin paljud on arvanud, sest tegelikult ju on Tartul, on Selveril tublid noored, Pärnul on väga tugev võistkond, et ma arvan, et see tipp siin võiks kõikidega võrdsega mängida. Ja isegi Rakvere ju veel Balti liigas täiesti suures mängus sees, esiviisikus, aga game saab läbi, Stockton servib outi ja ütleme nii palju ära, et siin Saaremaal publik näeb juba teist mängu järjest, 5-game'ilist mängu, 3-2 võitis siis Saaremaa nädalavahetusel Järvamaad siin kodus ja kui see oli ikkagi üllatus, et see mäng nii pikaks läks, siis täna midagi sellist me juba oskasime oodata. Jah, kindlasti. Ma arvan, et eks see Saaremaa, ma tean, nad alustasid ka teistest hooaega kõvasti varem. Ma ei tea, kas nüüd kõvasti varem, aga väga korraliku ettevalmistuse tegid, läksid hooaja juba esimestele mängudele väga hea ettevalmistuse peale. Et kindlasti võis see anda neile selle mõttes natukene sükse edumaa just hooaja algusele, et kus nad seal kindlad võidud said ja tegelikult nad ju mängisid väga palju tabeli tagumisotsaga alguses, kus nad said seal kõik 3-0 võidud, et ma arvan küll, et siin, kui ma peaks oma panuseid panema, kes siin võiks olla favoriit, siis mina ei oska seda öelda siin hetkel. Vahepeal jälle võimalus rääkida ka törts rannavõrkpalli juttu, kuivõrd ikkagi Mart Tiisar meil siin täna abikommentaatori rollis on. Tallinnasse kerkib nüüd lõpuks rannahall, mida Rivo Vesik siin pikalt on ajanud ja detsembris on see siis juba mängijatele avatud. Kuivõrd suur ja oluline asi see sinule ja Kusti Nõlvakule? No seda on raske sõnadesse panna, sest see on ikka nagu tohutult oluline. Et kui me nüüd oleme 2 hooaega mänginud sellises seisus, et oktoobrist alates me peame Eestist ära kolima, kui me tahame trenni teha. Et nüüd see asi nagu muutub hoopis teismoodi, et loomulikult meil välislaagrid jäävad ikka väga tähtsale kohale, sest et tugeva sparringuga peab trenni tegema, aga lihtsalt nüüd see aeg, kus me saame kodus olla ja ikkagi hoida liivatunnetust, tegeleda tehniliste nüanssidega, mingeid elemente lahti lammutada või teha kas või jõutrenni liiva peal, et see on nüüd nagu meil täiesti uus suund ja see annab kindlasti meie ettevalmistusele väga-väga palju juurde. Ja pluss juba, ma arvan, juba üldiselt Eesti rannavõrkpallile, mitte ainult meile, et harrastajad saavad mängida aasta läbi ja miks mitte ka mõni teine paar nüüd, et kui siuke idee, mille me vastu võtsime, et hakkame aasta läbi rannavõrkpalli mängima nii, et me ei saa seda teha Eestis 8 kuul. Et siis nüüd, kui reaalselt on see võimalus, siis äkki tuleb ka siukseid teisi huvilisi noori ja tublisi, kes tahaks nii-öelda selle teel ühineda. See on siis tõeline suvetunne tekib seal saalis, kui olla. 26 kraadi on seal siis ööpäev ringselt saalis sooja. Ka liiv on soe. See liiv on isegi selline tellitud sinna, et ta ei tolmaks, nii et kõik head asjad ja ka saunad ja kõik muu, et see on selline suur kompleks mitte ainult tippmängijatele, vaid ka tavainimestele, kes seal soovivad kas võrkpalli mängida või lausa oma mingeid üritusi korraldada, kõik on võimalik. Siin aga 4. game'i statistika veel teie ees. Rünnak selgelt Saaremaal parem, aga Tartul omakorda parem vastu võtta, aga lõpuks ikkagi Saaremaa selle game'i võitis ja kindlalt võitis 25-14, ega need protsendid ka alati õige täpsemad ja kõige tähtsamad ei ole, loeb ikkagi lõpuks see, mida näitab skoor tablool, kui game on lõppenud, aga nüüd siis 5.
ja viimane game siin Kuressaares Saaremaa ja Tartu vahelises mängus. Indrek Pulk panemas palli mängu. Ja nüüd on jälle see teistmoodi, et kui eelmine game oli Tartaste selline kolmanda game'i võidu pingelangus, siis nüüd nad tulevad pigem nagu pingevavalt peale ja see favoriidikoorem on Saaremaal, et sama tugevalt jätkata. Ja saavad veel tartlased selle palli kätte ja suunatud üle. Nüüd Saaremaa võimalus. Hästi on käes pall, aga Mihkel Tanila ründab auti. Ja eks see game'i algus viiendas game'is ole kindlasti palju tähtsam, kui ta eelnevates game'ides oli. Siin ju mängitakse vaid 15 punktini. Ronald Järv servijoone taga. Pall mängu. Hästi on see käes, tõsta läheb Pulgale. Pulk nüüd ühese plokki vastu lahendab kenasti ära. Pulk on tulnud hästi mängu, et hoiab seda Saaremaa mängu siin päris palju enda õlgede peal ka üleval. Pulk alustas vahetuses vist kohtumist, aga toonud juba mõne game'iga 20 punkti ja pluss-minus süsteemis pluss 15. Stockton blokist auti. No on nüüd Tartu jälle julgelt mängu sisse ennast saanud, et ära unustanud selle eelmise game'i kehva alguse ja keskmängu ja ega siin ei olegi midagi. 15 punkti sul on vaja mõned head sooritused ja see game on sinu. Ja parandan kiirelt Pulga statistikas ka oma juttu. 15 punkti ja pluss 10 need õiged numbrid. Saab Tamme kuidagi selle servi kätte. Jalg läheb ründama kolmese plokki vastu julgelt. Uus võimalus saarlastel. Vahter teeb tõstetööd ja Pulk kahese plokki vastu, nii nagu juba harju tuleb ja palli suunab kenasti kaaslaste väljaku poolele maha ja seis 2-2. No nüüd on tartlastel. Vaatame, kas Sirvel oli siin jalgjoonel. Igatahes väga täpselt. No, pigem ikka täpselt, siit on raske, see joonekohtunik on seal lähedal. Aga väga huvitava korduse meil igatahes režissöörid üles leidsid, tänud neile selle eest. Aga Tanila eksib servi. 3-2 Tartu peal. Nüüd on Tartul viimane aeg oma plokk Pulga vastu üles ehitada, et tegelikult on ta päris palju saanud ka rünnata seal 1,5 plokki vastu, et ilmselgelt on tal väga suur koormus praegu. Kivisilva servi saab hästi Vahter kätte tõsta, läheb sinna nurka ja Elari Alg hästi jätkab seda kohtumist mööda piiri, suunab palli ja seal ei ole ühtegi Tartu meest enam seda palli kätte saamas. Ja väga osavalt sinna keeratud, et tegelikult, no ja ei, seal oli ikka palju ruumi, sinna ei tal väga palju ruumi. Rõõm näha, et Elari Alg sedasi kenasti täna mänginud. Tuš paneb palli mängu. Ei ole Tartast kõige paremini käes. Saab naaber keskelt rünnata, see aga maha ei lähe ja nüüd Pulk kahese ploki vastu. Tartu saab palli kätte. Stockton kahese ploki vastu ründab ja ründab resultatiivselt. 4-3 Tartule. No nüüd oli näha seal, et võeti kohe Pulgale sinna pani tihedama plokk ette ja viidi mehed sinna tema rünnaku suunda. Et noh, praegu ta on sinna löönud ju tegelikult ühe suunas nagu põhimõtteliselt 100%-lise temporünnak saarlastelt ja blokist auti. Elari Alg servimas, seisul 4-4. Valtingu peale, hästi on Valtingul käes ja tõsta läheb nurka ja nüüd Stefan Kaibaldi on nüüd Eesti nurgamehed, need, kes mõlemal pool väljakut oma tööd kenasti on tegemas. Ja rõõm näha, et on siin mõlemas võistkonnas väga palju legionäre, aga lõpuks ikkagi näeme olulistes hetkedel Eesti mängijaid. Kaibaldi arvel täna 10 punkti, pluss-minus süsteemis pluss 4. Ja tema ise ka servimas, planeerib palliga ka seekord meetri jagu auti. Ja Elari Alast siis teisel pool meie nurgameestest olnud siin iluti juttu, tema arvel 6 punkti ja pluss-minus süsteem samuti näitab ilusat numbrit pluss 5. Aga hetkel Riabuga servimas. Valtingu peale. Hästi tuleb nüüd tõsta sinna nurka ja Stockton kenasti. Oli ka palju ruumi seda palli igale poole suunata, suunas diagonaali ja punkt sealt tuli.
Ja, olgugi siin enne ma spekuleerisin, et Urmas Tali äkki tahab Halandat tagasi mängu tuua 5. game'iks ja võttis Tamme välja, aga on otsustanud seda ikkagi siiski mitte teha. 6-5 Tartu peal ja naaber servimas. Planeeri Balling. Tammele hästi käes, tõstab tõmme Tammele tagasi ja ploki ripsust. Punkt Saaremaale. Nüüd Tamme lõi julgelt, et ei olnud siuke ideaalne olukord tal, et jäi veits kaugele võrvist, aga läks julgelt lahedama, nägi, et blokk ei ole jõudnud ka korralikult ja tegi hea otsuse. Indrek Pulk seisul 6-6, tugev hüppelt Palling on tulemas ja saab Tartu selle veel hästi kätte. See Toor kahese blokki vastu lööb palli punktiks ja nüüd otsustab ette, tulnuks siit Pulgalt äss, siis võinuks ka mäng paljuski juba tehtud olla. Vastud just tehtud, aga selles suhtes Pulgal on väga hea serv ja ta võinuks seda servi ennast ootlikult jätkata. Selles suhtes oli Tartule see tähtis punkt. 7-6 olnud järg. Tammel ei ole kõige paremini käest, tõesta läheb Pulgale. Kahene blokk vastase mööda piiri, nüüd suurepäraselt Pulk rüütab. Nüüd oli ilusti Pulk mõtlema pandud, et vaadata diagonaalsuunas on pall maha jäänud ja keeras selle nüüd väga tugevalt piiri, et tal on see piirisuund ka olemas. Rauno Tamme servijoone taga. 7-7 seis. Kaval serv ja Tartul raskusi. Stockton. Hästi saab Saaremaa selle palli kätte tagaliinist Rauno Tamme. Ja tuleb sealt punkt Saaremaale. 8-7 Saaremaa peal ja meeskonnad hakkavad pooli vahetama. Ja ei ole näinud siin tegelikult, et Tammet nüüd nii palju rünnakul otsitakse. Ei ole ka näinud nii palju kuue pealt rünnakuid ja nüüd on siin otsustaval hetkedel just ka Tamme kuue pealt üles leitud, et see on nagu tegelikult väga selles mõttes julge käik ja müts maha Saaremaa sidemängija Duši ees, et süksel hetkel üllatusmomente luua. Et see lööb kindlasti vastase rütmi väga sassi. Kõrvu lukustab jätkuvalt see publiku kaasalamine siin Saaremaa spordihoones. Publikut päris 1000 ei ole, aga 1000 siia ka ametlikel andmetel ei mahuks. Küll aga on tribüünid sisuliselt täis ja veel tribüüni taga seismaski oma 200 inimest, nii et see atmosfäär siin tõesti on ilus. Ja kes veel siin lähima 500 meetri sees on, kes seda mängu vaatab, tasub kindlasti kaarad olles, et siin on atmosfäär tõesti vinge. See Toor punkt Tartule juurde ja 8-8 tablool. See Toori arvel täna 10 punkti. Aga siit võib tulla juurde 11. Tugev hüppelt Balling. Hästi on ka saarlastel käes esimesse temposse tõste ja õnnelikult nüüd Tanila. See löök liugleb sinna nurka ja punktiks saarlastele. Või oli see kogemus. Kodusaali nurgad on teada ja täpselt sinna ta suunatud oli. 9-8 Saaremaa peal. Aga justkui vastuoluliselt tänasele mängul on see viimane game väga punktis kujunenud, et tundub, et võistkonnad teavad, mida publik on tulnud siia vaatama. Hetkeks puuatati väljakut ja iga hetk saab mäng jätkuda. Tanila servimas oma planeeriva Ballinguga. Ei saanud hästi kätte tartlased. Kaibald väga julgelt ründas veel sealt raskest positsioonist. Nüüd omakorda saarlaste võimalus ja Indrek Pulk mööda piiri, nii et Baltic ei jõua enam reageerida. 10-8. Kas see oli nüüd otsustav hetk selles mängus? Võimsalt Pulk ründab, võimsalt. Tõesti on praegu Pulk hoidnud seda rünnakukoormust enda õlgadel ja väga kindlalt. See on olnud Pulga mäng. 18 punkti pluss 13 tema näitajad. 3 rünnakust realiseerinud 16 ja kui me ikkagi võtame arvesse ka selle, et need rünnakud, mis ta tihti saab, on need rasked ja kõrged pallid, kus vastaste kaitse on hästi ees, siis see rünnakuprotsent 51 on ikkagi eeskujulik. Ja kui võtame arvesse selle, et ta on ju mänginud pool mängu, et Indrek Pulgast on kujunemas selle kohtumise kangelane, aga teisel pool võrku diagonaalründaja rollis Curtis Stockton, 18 punkti ja pluss 7, samuti mitte väga kehvad numbrid. 5 punkti Saaremaad lahutamas võidust.
Tanile paneb palli mängu, jälle kehv vastuvõtt Sedorilt. Stockton. Ja saarlaste võimalus minna juba 3 juhti pealt pulkt uuesti, aga seekord on Tartu meeste käed all. Baltic tõstab, Stockton ründab ja blokist auti. Aga teenilist praaki tartlastelt ja see on seda, et vahe ongi 3 punkti, 11-8 Saaremaale. Ei ole Ronald R. Rahul siin praegu enda tegevusega, et kohtunik ei olnud libero tõestisena selle 2 puudet. 2 puudet tähendab siis, et pall kaks kätt ei puutu palli täpselt samaaegselt, et võrkpalli puutu tõstes seda võiks nagu teha ja tihtilugu, kui just sidemäng ei tõsta, siis kohtunikud vaatavad seda eriti täpselt. Mulle natukene see asi endale ei meeldi sellisel otsustaval hetkel, kas nüüd see ühe libero natukene mitte võib-olla täiesti ideaalne tõste peab saatuslikuks saama, aga olgu, kohtunikud teevad oma tööd ju nii hästi, kui oskavad ja kui tõesti siin nägid praaki, eks siis tuleb ära vilistada. 11-8 Saaremaa nüüd võidus juba kinni, 4 punkti lahutamas neid matši võidust. Raske on öelda, et publik on nüüd jõudu juurde veel saanud, kuivõrd nad on ikkagi kogu kohtumise vältel täielikult omadele kaasa energiliselt elanud, aga vaatame, mis siit tuleb. Esimene tempo ei õnnestu. Saaremaal võimalus vahe juba 4 kasvatada. Jalg ründab, aga 3. plokk on vastas. Valdingu tõste läheb Stocktonile 2 ploki vastu. Veel peab Tartu ründama, et punkt kätte saada ja lõpuks ega tuleb Meelis Kivisilda autoriks. Ja hetkeks publik on vaiksem. Kivisid tegutses seal julgelt ja oli väga huvitav kaitsemäng oli, mis endas nii kiiresti tagasi nagu keskmine serv. Ja selle asemel, et Saaremaa oleks võimalus juba 4 vahe kasutada, siis nüüd on vahe 2. Vana meister tuleb servima kindlasti oma kogemusega ja närvikindlusega toob siia. Meeskonna ülekaalukalt parim mängija. Ruul on 31-aastane, vanuselt järgmine mees Tartul 24-aastane, aga nüüd tuli see serv ja esimene tempo mängib. Tartu ei jõua Ruul piisavalt kiiresti jalgadega liikuda, seda palli kätte saada. 12 punkti Saaremaal täis, Tartu 9. Ja näeme kordusest. Esimesse temposse tõste ja Ruul hakkas juba vasakule poole liikuma, aga siis tuli see pall, mis läks hoopis teise suunda ja Ruul seda kätte enam ei saanud. Ruul vahetusi tagasi. Meelis Kivisild tuleb pingile ja oli siuke nägu, nagu ei olnud selle vahetusega väga rahul, oleks tanud ise selle kaitsepalli seal üles mängida. Stockton, aga saarlased saavad sellegi palli kätte. Jalg suunab palli üle. Stockton, kuhu läheb tõste taha liini Sedorile ja ei, Trossi ründab Sedor ja nüüd hakkab vaikselt tunduma nii, et see mäng on ikkagi tehtud. Saaremaal 13 punkti, Tartul 9. Juba teist korda näeme, see on just 5. game'i juures seda, et väga raske pall antakse, mis on kõrgel, et seda võiks ka minna riskima lüüa, antakse 2 käega üle ja vastane teebki selle vea, et tihtilugu ei ole mõtet sinna ülemäära riskima minna, et anna see võimalus vastasele viga teha. Tuš ja nüüd on juba ka vastuvõtul raskusi ja Volker on mängu toodud. Aga Kaibalt suurepäraselt külma närviga mitmemehelise ploki vastu lööb palli maha. Hästi löödud jälle, läks sealt tugevalt lööma, pikalt lööma, et ei läinud seda palli sinna põhja keevitama. Kes tihtilugu ongi, me oleme hästi palju näinud ka siin plokki löömisi, mis on tegelikult kaitse seal üles mängitud. See on jälle need löögid, mis sa lööd sinna viimase meetri peale, et neid on just võimalik seal mängida plokist tagasi. Veerem ühe kordast, aga Stockton juba servimas. Hästi saab Saaremaa selle servi kätte, nüüd läheb pulk ründama ja võetakse, ei võeta seda palli ära ja õige ka, sellepärast et see pall läks auti ja Indrek Pulk toob Saaremaale 14. punkti juurde. 14-10, Saaremaal siin kodupubliku ees 4 matšpalli. Seal oli mitu meest seda olukorda hindamas, et kas see pall ikka läheb auti või lähe, et igast suunast alati ja tehti nii, matšpall. Esimesse temposse saab Saaremaa selle kätte, kes on nüüd võrgu kohal kõrgemal? Kõrgemal on Saaremaa mehed ja selle mängu võidab Saaremaa Võrkpalliklubi numbritega 15-10, nii et kõigest vaatamata ikkagi saarlased siin kodupubliku ees on saanud võidu ja see on ilmselt selle hooaja kõige magusam võit, kui arvestada ka seda, milline see mängu kulg oli. Jah, absoluutselt, et just selle tabeli tipuga neil ei ole ju nii pingelise mäng olnud, et Pärnut võideti väga kindlalt. Selverilt saadi kindel kaotus, et nüüd selline mäng siin tabeli tipuga kodupubliku ees. Võimas. Tõesti võimas või nagu saarlased ütlevad, võimas võrkpall Saaremaal. Saaremaa resultatiivsemad tänases kohtumises Indrek Pulk 18 punktiga pluss 13.
Toomas Alanda 14 punkti pluss 5. Mihkel Tanil ja Rauno Tamme võrdselt 12 punkti pluss miinussüsteemis vastavalt pluss 6 ja pluss 4. Ja Tartu resultatiivsemalt Stockton 18 punkti pluss 7. Kaibalt 12 punkti, hea mäng pluss 5. Kivisilt 12 punkti pluss 6. Sedool 11 punkti, aga tema pluss-miinus näitaja -3. Ja Mart Naaber samuti kahekohalise punktiarvuga 10 punkti ja pluss 8. Jääge veel hetkeks meiega, mõne hetke pärast on tulemas intervjuu ilmselt võitjameeskonna peatreeneri Urmas Taliga. Siis saame lõplikult sellele tänasele fantastilise võrkpalliõhtule joone alla tõmmata. Saaremaa meeskond veel tänab publikut ja on ka põhjust. Publik on andnud Saaremaale sellise emotsionaalse lisakäigu, võib ikkagi öelda, et Saaremaa publik hetkel Eesti võrkpalliklubide toetajatest kõige häälekam ja kõige rohkem on neid ka saalis. Nüüd siis aga intervjuu aeg ja Urmas Tali on kaamerat ees. Saaremaa võrkpalliklubi peatreener Urmas Tali. No oli see vast alles mäng. Peadvaatajatel ikka väga-väga korralik etendus. Ja kindlasti ma arvan, et mängijatele ka väga raske oluline mäng. Väga siukse kummalise iseloomuga üles alla ja lõpuks võit koju, et see oli kõige tähtsam. No siin selle mängu kohta vist ongi raske hinnangut anda, et kui sa jääd vahepeal 10 või rohkemaga taha, siis 10 võtad järgi ja ikka kaotad geimi, aga kokkuvõttes ikkagi tuled mängu võitjaks, et mäletad sa sellise iseloomuga mängu ka sellest hooajast või isegi varasemast? Sellel hooajal meil oli teine 5-geimine mäng, et võrdlemismomenti ei ole, küll on nagu, ta on meil selline, jah, mängudes on geime, kus kohas me oleme mänginud natuke kehvemini ja see on kohe nagu karistatud meid ära, et ega täna oli samamoodi, et teise geimi algus või kolmanda geimi algus oli siuke väga keeruline ja teine geim samamoodi, et no tulime täna välja, et selles mõttes oli õppimise koht kõva, aga loodetavasti need on siuksed head õied, mida siin noppida. Mis see tänane vahe Tartu ja Saaremaa vahel oli? No alguses me olime võib-olla nagu teatud põhjustel nagu rünnakul väga ühekülgsed, et ega me ei saanudki seda servi nagu teine-kolmas geim üldse kätte. Neljandas geimis natuke Elar Jalg tuli, parandas meie vastuvõttu, võib-olla isegi seda, et teda hakati rohkem otsima ja see muutis võib-olla Tartu servi natuke nõrgemaks ja see oligi nagu võtmesõna, kust me mängu tagasi saime ja Indrek Pult tuli ja lihtsalt tugevama õigusega jõuga võttis ära selle. Halanda tundub väga-väga oluline osa teie võistkonnast, et väga palju sai tema just seda rünnakukoormust, kõige rohkem isegi. Samas vastuvõtt vähemalt alguses ei olnud ikka päris see, mida võiks oodata. Ja ei, ta oligi selgelt rünnakuliider täna ka, aga meil oligi serv ikka vaja vastu saada, et see oli nagu võtmesõna ja sellepärast ta nagu ei kestnud lõpuni välja, et eks see on siuke jah, kerge mure kohta, aga on ka oluline mäng ja hea vahetus täna Elar Jala poolt, nii et ei ole midagi. Mäng ongi selline, kogu võistkond. Tänase põhjal, et on kohtutud siis mõlema suure konkurendiga või keda hooaja eel peetakse suurfavoriitideks, et kuidas sa näed, kuidas hooaeg edasi läheb, kas Saaremaa suudab ka põhiturniiri võita, suudate tiitlit koju tuua, mida vastastest arvata, kuidas te seda olukorda hetkel hindad? No täna nägite, et uus mees siin käis episoodiliselt sees. Ma arvan, siit tuleb Tartul üks kõva selline täiendus, et ega neil on siis juba väga kõva käik juures ja pühapäeval on Rakvere vastas meil juba uus mees samamoodi Kirill väljaku peal, et siin on nagu ennustada suhteliselt raske, et kes siin kuidas hakkab minema, et praegu on siin kellel 10, kellel 9 mängu mängitud. See on siuke kõva kolmandik juba. Et mingid järeldusi võib teha, et kes siin võiks 8 hulka jääda, aga ma ütlen, tase on selline, et täna mängime, võidame 3-0, homme kaotame 2-3, et ega igaks mängus peab valmis olema, et see on nagu põhiline eesmärk ja kui siin kuskil tärke andaks, siis on näha, et see mäng läheb ühel teisel poole väga kiiresti ära.
Aitäh, Urmas Tali, nende kommentaaride eest ja sellega tänaseks Saaremaalt kõik, kohtume peatselt järgmistes ülekannetes. Aitäh! Eesti meeste võrkpallikoondise peasponsor on Eesti Meedia. Eesti võrkpalli toetab G4S.